Okej. Šukar rat, pak veren dikhutne. Mangava tumenge jekh šukar rat, avdive isi amen, znači, ekskluzivno tema kova so šaj te opustina amen, em mislinava deka ka ovel isto tumenge te šukar em ka uživinen ki akaja programa, pošto akaja programa sar so već najavingjum, tani ekskluzivno hem manušenge kola stvarno trebela te uživinen hem te dokažina avdive, amare emisija ka dokažina, znači, kozom siem amenda o Roma, kozom bare legende isi amen keda kerela pe lafi taro romane boksera. Pre te dža amen ki amari emisija, bi mangav sine te selaminkerav hem te pozdravinav sa amare dikhutnen. Šukar alen pana jekh puti ki Roma EU Web TV portal. Ko samo početak bi zamolinav tumen te spodelinen o video kozom so šaj, neli, pošto trebela te resel dži ko sa o manuša kola so interesi isi len, te dikhena amen, kola so poštujnena amen, mangena amen. Pre te ko gostija, odnosno te predstavina već amari programa, me bi samo jekh tikni rubrika bi mukav sine te predstavina avdive so kergjem amen hem kaj siem sine avdive, već tumen akala phralja kola so, znači, ine len adala šajipa te dikhena amen hem te pratinena amen preku socijalna mreže, sine len adava dikhipa, adava mogućnost te khuven andre hem te dikhen, znači, avdive kote siem sine, savo oče dengjem, em ret reda javera bukja. I akana manglum, znači, te mukav tumenge jekh specijalno, odnosno specifično amenge Romenge, neli, tano uvek keda isi nešto ki televizija, adava amenge nešto jekh but bari buti, adaleske na mangava, znači, te garavav tumendar, nego ka mukav tumenge odma ko VDR so sine, znači, programa, akava manglum te mukav ta bi te šaj te dikhen i programa kova so ine avdive ko Vesti ko 6:45 ko VDR. Znači, ka mukav tumenge o video ta bi te šaj te dikhen kaj siem sine, so ale, so snimingjem, kova oče dengje avdive, sar o Roma, agjaar o Germancija, baši amare Roma, kola so sine, neli, mudarde ki Dujto svetska vojna, odnosno 1942. godina ko Auschwitz. Agjaar, na samo ko Auschwitz, nego ki celo Evropa. Me bi pozdravinava sa e dikhutnen, hem bi mangav sine te džanav samo dali šungjovava šukar, soske uvek isi nesave problemi hari e mikrofonija, me nadinava ma deka šaj šukar te šunen ma. Ako šaj te pišinen mange te džana, znači, dali šungjovaja fino. E, dokolku šungjovaja fino, me bi odma džavine, znači, e videoja kova so sine avdive o šajipa, kova so mukle, znači, taro VDR, taro Vesti, bi mangav sine te šunen hem te dikhen sar adava izgledingja. Ajde. Samo sar so vakergjum ko samo početak, pozdravinava sarinen, pišinen samo dali šungjovava šukar. Ov sasto, David, brate, ov sasto, akava i tano, o David inače tano amaro verno dikhutno, kova so često, znači, ov amencar i tano, adaleske jekh baro ov sasto. Hem sa normalno e manušen kola so pratinena amen, mangena amen, jekh baro pozdrav dži ko Miki Azemović, ajde koristina i šansa sar na khuvgjem panda, znači, dži ko o phral o Ritko, znači, leske jekh baro pozdrav, pozdrav do Ritko i pozdrav do Kardašot, koje mu sakam, znači, da bide dobar, zdrav, pobrzo. Imaše operacije, se nadevam deka se vo red i se nadevam deka se vo red i ke ni bideš i ti gostin vo naredната emisija. Vaka. E, akana, o seljami džala normalno dži ko David, isto jekh baro pozdrav, jekh baro seljami dži ko amaro verno gledači, sar so vakergjum. I ake već isi amen pohari, pohari khuvena amare, znači, o gostija, ali pre te khuva e gostencar, ka mukhav len, znači, ko backstage te šaj te ola amen adava šajipa te dikha ko avdisutno dive, odnosno so prezentiringja avdive o Vesti ko VDR. Ake, ake agjaar, znači, jekh baro pozdrav dži ko Senad Ševkiju, šukar aljan mo phral. Hem normalno jekh baro pozdrav dži ko Ros Bob Ferrari. E, jekh pozdrav, znači, običarela dži ki Germanija GmbH integracija, amen na siem panda GmbH, ali integracija Roma, znači, Roma integracija Oberhausen, već siem, jekh baro pozdrav dži ko Ros, hem baro pozdrav dži ko Ramče Mustafa, Mustafa amaro kako, kova so izuzetno poštujimo, hem manglo tari mi strana posebno, jekh baro seljami leske, me džanava, izvinava ma, našti ine te džav ko telefoni, pošto sijum ko live, ali sigurno ov, kako Ramče, deka me ka javinava ma tuke, hem ka šuna amen obavezno. Ake. Znači, dži ko kako Ramče tari Barcelona, jekh baro pozdrav. Hem pozdrav dži ko sa okola kola so na navedingjum, a soj tane već andre. Me bi samo zamolinav tumen te šaj te spodelinen o video, te šaj te resel, neli, ko poveketo amare dikhutne, ta bi te šaj te ovel amen so šaj poviše manuša, soske avdive ka ovel gigantično programa. Me samo te garantirinav tumenge deka ka ovel amen izuzetno šuže, šukar gostija, hem kola so mukle bare trage ki romani populacija, ko kerela pe lafi, neli, taro sport, sportsko aktivitetija. Agjaar. I tema ka ovel avdive romane bokserska legende. Romane bokserska legende, kola so mukle trago ki romani populacija, akava tano isto jekh razlog te da, znači, jekh šajipa amare terne čhavenge, te podržina len ko sportska aktivitetija, te na nadinen, znači, te na gubinen pi nada, hem te dikhen deka i te kako šaj te uspejnen, deka isi amende da ko Roma panda ili pa sine amen, neli, legende romane, kola so ka upoznajna len ko naredno časija. Jekh baro pozdrav dži ko Selčo Šećiri. Hem me ne bi mukava akana but vreme, nego bi džav odma samo ko prilog sar so već najavingjum o video. Ko samo početak ka dav šajipa te dikhen avdive ko VDR, znači, so sine o vesti. Ake, taro Roma. Bujrum, dikhen. Rassismus gegen Sinti und Roma selten ein Thema. Umso wichtiger, heute da hinzuschauen. Denn zum ersten Mal nach dem Ende des Zweiten Weltkriegs findet ein europäischer Holocaust-Gedenktag der Opfergruppe der Sinti und Roma statt. Am 2. August 44 wurden 4300 Sinti und Roma in den Gaskammern des Vernichtungslagers Auschwitz-Birkenau ermordet. Bei der Gedenkfeier waren heute viele ehemalige Häftlinge des KZ dabei, dazu auch Sinti und Roma sowie Politiker, Geistliche und Diplomaten aus vielen Ländern. Und dieser Tag soll noch einmal deutlich machen, dass 500.000 Sinti und Roma in ganz Europa in der Nazizeit ermordet wurden. Erst vor 5 Jahren wurde dieser 2. August vom Europäischen Parlament als Holocaust-Gedenktag anerkannt. Ja, und das ist viel zu spät, mahnt auch der Präsident des Deutschen Bundestages, Wolfgang Schäuble. Es muss uns Deutsche beschämen, dass Sinti und Roma Jahrzehnte warten mussten, bis sie als Verfolgte des Nationalsozialismus anerkannt wurden, bis ihnen der Anspruch auf Entschädigung zugesprochen wurde. Aber es geht vielen Sinti und Roma heute nicht nur um die Vergangenheit. Die meisten leben auch jetzt noch mit vielen Ängsten und vor allen Dingen mit Vorurteilen. Offen aussprechen, dass sie Roma sind, das müssen die meisten immer noch vermeiden, weil sie sonst diskriminiert werden. Wir haben uns mit einer Gruppe Roma in Düsseldorf deshalb verabredet. Mit uns haben sie offen gesprochen und das geht ja ehrlich gesagt im Alltag eher nicht. Viele trauen sich gar nicht zu sagen, dass die Roma sind, weil die wissen, dass die dadurch natürlich viele Vorurteile haben werden. Wenn wir sagen, irgendwo, dass wir Roma sind, wir sind anders mit anderen Augen gesehen. Roma wird immer gesagt, dass die klauen, dass die nicht sesshaft sind, dass die dreckig sind, dass die nicht gebildet sind. Sami Džemajlovski aus Düsseldorf lebt mit diesen Vorurteilen wie alle Roma. Er selbst kommt 1973 nach Deutschland, vor 47 Jahren. Seine Eltern sind Gastarbeiter aus Mazedonien und finden Arbeit in NRW. Als ich hier in der jugoslawischen Schule angefangen habe, weil es gab zwei Klassen an der Adolf-Eichmann-Schule, die als jugoslawische Schule galten, hat mir mein Vater gesagt: „Du sagst, dass du Mohammedaner bist. Du sagst nicht, dass du ein Rom bist.“ Nur im privaten Kreis unter sich, dann hat man gesagt, dass man Rom ist, und dann hat man auf seine eigene Sprache, auf Romanes, gesprochen. Manche hartnäckige Vorurteile ärgern ihn besonders. Einerseits sagt man, dass wir nicht arbeiten wollen, andererseits arbeiten viele Roma unter prekärsten Bedingungen und werden dann ausgebeutet. Und irgendwas stimmt da nicht. Roma leisten einen ganz großen Beitrag für die Gesellschaft hier. Nicht nur durch die Arbeit im Niedriglohnsektor, sondern auch überhaupt für alle Gesellschaften in Europa. Heute gedenken er und seine Freunde zusammen den ermordeten Sinti und Roma. Das Mahnmal im Alten Hafen zeigt Era, ein kleines Mädchen mit einem Ball, eine Sinti, die das KZ überlebt hat. Vor dem Krieg lebten auf dem Balkan zwischen 3 und 4 Millionen Roma. Niemand kann nachprüfen, wie viele von ihnen überlebt haben. Denn wie die Juden, so wurde unsere Rasse in Europa ausgelöscht. Einen europäischen Gedenktag für diese Opfer, für die, die durch die Nazis ermordet wurden, den gibt es erst seit 5 Jahren. Es ist schade, dass es ein trauriger Anlass ist, aber das macht uns auch etwas stärker, weil wir kommen dann zusammen und stehen für unsere Rechte. Eigentlich wollten sie zu einer der zentralen Veranstaltungen, doch in Pandemiezeiten bleiben sie hier im kleinen Kreis. An einem Tag, der für Sami Džemajlovski auch Mahnung ist, gegen Vorurteile zu kämpfen. Diesen Kampf gegen Diskriminierung, gegen Alltagsrassismus und für eine gleichberechtigte gesellschaftliche Teilhabe, da müssen wir zusammenkämpfen. Nicht nur Roma, sondern Roma und Nicht-Roma zusammen, um das auch ein ganz normales Leben zu ermöglichen, wie jedem anderen auch. Ja, das wäre schön. Und wir, liebe Zuschauer, sind beim Hickhack um TikTok. Ist die App jetzt ein Segen oder ist sie die Pest? Okej, agjaar. Znači, akava sine i prezentacija, odnosno i rubrika so sine avdive ko VDR aktuelno, ko, znači, te šaj te del pe jekh akcenti akaleske, odnosno te del pe jekh očet amare žrtvenge kola so, znači, mukle pumare životi, odnosno ko jekh, ajde te vakerav, najmizerno meriba sine akale žrtvona. Adaleske šukar i tano, znači, ko asavke dive te da jekh očet amen sar Roma, ta bi te šaj te džana deka uvek siem samo jekh delo, isto amen da siem jekh delo akalestar. Me bi odma avdive, znači, sine amen akalestar poviše programa, šaj te dikhen o programe kola so nakhle već, amen odma ka dža avdive ko hari po komotno, po slobodno, ajde te vakerav, hari po radosno vestija. O životo džala podorka, adaleske amen mangljum samo te dav, znači, te dav jekh baro akcenti ko amare romane bokserska legende, već sar so najavingjum. Tumen si tumen o šajipa te pratinen amen preku socijalna mreže, odnosno preku o YouTube, roden Rio Sevgjul Salio, odote, znači, trebalo te abonirinen tumen, trebalo te oven normalno prijavime, hem ka ovel tumen adava šajipa i preku o YouTube, znači, te dikhen amare gosten, odnosno amare programe. Me najaviše so te zadržinav tumen, me ka džav odma dži ko amare gostija, kola so tane akana već ko backstage, ake o Levče, odnosno Leventi, taro Düsseldorf. Ajer. Levče, šukar aljan amenge. Alejkum selam. Šukar aljan amenge. Nadinava ma deka šukar osetinea tu, Levče. Elhamdulillah, šukur, Levče, osetinava ma but šukar. Super. Levče, dali šunaja amen šukar, dali šunaja amen sa fino? Normalno. Me šunav tu, uključingjum tu ko boksija. Na džanav normalno sar šungjola ko kola. Ko boks uključingjum tu. Te ove pojako. Da, da, da. Amen opuštimo, znači, ka dža ko adava. Dikhlum deka o Sefedini da tano odote, aj ka mukaja e Sefedineske hari vreme, te šaj ostala ko šukar te namestinel, ta bi šaj te lel peske pi položaj sar so valjani, i te šaj te počina e Sefedine da, ujedno e Orfe da bi zamolinav, dokolku završingja ov, znači, pe cigaraja, ov da šaj komotno te uključinel pe i amen ka uključina sarinen avdive. Avdive isi amen o mogućnost sarinen te uključina, te ovel nešto bombastično, te ovel opušteno, neli, sar so siem sikle, Levče. Ova. Maj baš but milo so uključingjan amen, so kere akava, ake emisija taro boksera, posebno romane, amare o legende te vakerav. Pa, inšallah, avdive ka izjasnina amen hari koj kobor šaj, koj so džanela i koj so doživingja po doživlje taro boks, znači, ne? Akava, akava mange zvučinela, Levče, sar pred o ring, neli, e boksereja, koga izazivine e boksere. Ajde te dikha, koj kas, neli, postiga te ka peravel ki trito runda, ki dujto runda. Te muka li ko ringi okole boksere, sar vakerea be, Levče? Ja, men, na primer, akana so vakjam, prvo runda, druga, treta, isi nokauteri, ne? Ova, dobro, mangela sa nokdaun, na dikeri trin runde, na dikeri duj runde, dikhela protivniko i mislila le ki prvo runda odma te završini o meč. Adava e najsjajno, najgudlo pobeda, tali, te vakerav. Ko nokdaun. Levče, me Ka pozdravinav te amalen, me amalen, znači o Samija, jekh baro pozdrav dži ko Sami Džemajlovski, dži ko Mirsati mo amal, dži ko di Zorani, o kako di Zorani, kova so ka ovel isto, ov da okova kurko, inšallah, Allaheskere anavea, ka ovel amende gosti, znači literatura romani ka ovel, dži ko Juska ma te bistra, hem dži ko sa amare dikhutne kola so khuvgje akana, neli, jekh baro pozdrav, baro selam. Me bi mukhav onda ko ringo e dujto boksere. Adava tano o Rajo Sefedin Salievski. Ake tano. Pozdrav, šukar alen amenge. Šukar, arakhlum tumen, ake jekh baro pozdrav sa amare misafirenge, mislinava so ka šunen te phano, u stvari so ka oven gosta erat ko aki emisija. Mislinava me buduša amala kolege bokserja. Prvo lenge baro pozdrav, pa sa amare Romenge so dikhena amen te phana ko live avdive, inšallah. Baro pozdrav, selami ko sa amare Roma, inšallah. Aki emisija, inšallah, te ol agjaar i reste, šukarivnase, inšallah, sa te keda amen agjaar te, uvek asavki emisije te dikha, sa te keda amen, te šuna, te kera jekh šuži. Ne znam, amare doživlja te vakera sa akale Romenge ko na džanena, primer, dosta džene na džanena, ama dosta džanena, da. I adalese mangava ki emisija te pozdravinav la, sar jekh šuži pa te dav za ki emisija. Sefedin, amen udžaraja panda o Sami Limanovski te khuvel, vakergjem o Bobani, o kova, o Buco. Ake, akate tano uza amende o Selmani, pošto amen ko jekh telefoni mangaja, mislinava ko ola tano tare ka amare. Alejkum selam. E pa dobro, super. Znači, šaj te meninen tumen ili so džene te oven nekako ko monitoring. Da, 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 da. So džene ko jekh telefoni. Ko jekh telefoni, so se me nane ma lengoro link. Link i našti te šuna ma. Ov tano mande gost, mande ko Kopenhagen. I ka šuna amen, inšallah. Me ka bičhalav tuke o link ako mangea, dokolku mangea, ka bičhalav tuke mo privatno broj, šaj te bičhalav tuke, nane niso problem, znači, dokolku tumenge pokolaj duj džene ko jekh, Ne, šukar agjaar, nane niso problem, amen na smetina amen ništo. Odlično, odlično, odlično. E pa dobro, znači, ajde ka mukha e trito boksere te mukha li be, Lepče, sar vakere, ko ringo? E, pa, preko mande samo trebela te mukhe, tu but šužargjan ajde. Znači, ako i ne to amaro Sefedin Salievski. Neko e sa. Bravo, Lepče, aplauz tuke, Lepče, aplauz. Dujto bokseri tano amaro Selman Alievski. Bravo. Neko sa soj Selman Alievski, a o amaro džangjola pe megju amende tano akana Orfej Alievski. O, bravo, bravo, Lepče. Ajde, pozdrav, Lepče, panda jekh isi. Pozdrav. Ajde, bujrum. Panda jekh, Lepče, panda jekh isi, teledik. Sevgjul. Backstage, panda jekh isi. Pa, da, pa nek, ajde, ajde, Sevgjul. Nane problemi, pre te khol ko ring, tamo anavle so trebalo. Vasfi Asanovski. Šunea ma? Šunava tut. Sefo, Sefo, šunea li ma tu? Šaj li te bičhale tu e Dejanese be o link? Ov dikhela amen isto, pošto vakergjum lese te khol tano ov da amenca. E Selmanesoro prvo. Pa, pa, Dejan Alievski. Da, Dejan, Dejan. Dejan Alievski, oja. Da, pa me našti te bičhalav lese, čhave. Obekingjum lese, okova puti kergjam lafi te bičhalav lese, ama naštine. Šaj li tu te mukhe lese o link? O Lepče da šaj. O Lepče ka mukhe lese, o Lepče, ov i tano respekt za la. Lepče i tatmat. Ov i tano o profesionalco, koj kerela pe tari. So se dikhava kate ko Facebook, di pratini amen. Ja. Agjaar, Lepče, ajde, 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 ajde. Koj o štarto bokseri kola ko? Ajde, znači, akana amaro štarto bokseri so kola. Avela o Asi Asanovski. Idemo. Oje, saste saven o phrala, eke baro selami savenenge. So ate prisutna sa. Poželinava, isi ma but volja, jer so dikhava baro, baro tim. Khub kori. Isi le trema izgleda, Harica. Tu džane mera barabar. Manda isi le trema. Tu džane, na, tano sa mani, o predin pe sigate, ka perav le. Agjaar, Lepče, Me bi zamolinav tut te preuzmine tu i moderacija, dži kote me završinava e Limanovskaja, soske isi le hari problemi o Samir Limanovski te khul andre tehničko, dži kote me lea završinava, dali ka šaj tu te le i koja, i moderacija? Nane problemi. Nane problemi, Levče, apsolutno. Super. Odlično. Apsolutno, prodolžinaja dalje. Ajde, Levče, bujrum. Nane problemi, pošto taman i emisija lesiri, pa mangava te predstavinav akale terne čhaven, odnosno ko berša, kako inama kate preko 50 berš, ama amen pa ipak ikera. Znači, akala i tale kumanovska boksera legende, reprezentativcija tari poranešna Jugoslavija, prvakija, pa prvo ka predstavinav tumenge Sefedin Salievski, znači, bokseri ki reprezentacija dugo vreme, Nikola Saso, isto, palo leste soj maro, o Selmani, Nikola Saso, Orfe amaro ki Germanija ko, znači, o Selmani ki Danska, o Sefo ko Vupertal i amaro Bučo Asanovski, znači, i Kumanovski Sredorek, Nikola Saso. Pa Sefo, so ka vakere amenge nešto taro to doživljaj kheral, sar počingjan o boks, na koj način, so počingjan tu ko boks te khuve? Sar alen ideja, so dikhljan ili Tu džanea deka amende ki mala, u stvari, ko Kumanovo te phena vreme vladingja o boks, nali, megju naj, te phena, taro sa o sportija boks ine numajenski ki mala. Me sa ava džanaja. Tu džanea deka me isto khelava ine šukar fudbal, ine khelava. Jekh vreme geljum ko Revanja, da, znači, dakljum dosta sportija, ali jake o boks ine mange sar jekh privlačingja ma najviše te phena taro sa ola trin štar sportija so geljum. Sose u to vreme, te phena, ine o boks ine sa so ki, znači, but ine napredno, znači, but ine popularno ki Kumanova. I želja ine bari te phena, svatine, znači, bari želja ine i, znači, sa prvo počingja o Buco te phena amendar gelo, znači, ov tano ki inicijator te phena so dingja jekh volja, da me palo leste amen da te dža te phena. Znači, me, o Selmani, o Borduši, i agjaar, znači, ava ine jekh, te phena, jekh period kova so ine stvarno, te phena, o berš, te phena, šužo berš, 85-ta godina. Znači, ako so te phena uključingjam amen, te phena, znači, počingjam, znači, te trenirina ki sala, znači, geljam, sa so vakergjum, znači, prvo ine o Buco amendar, pa posle me geljum, o Selmani, o Borduši, agjaar, znači, počingjam. Amen zajedno, znači, adaja te phena generacija, znači, zajedno počingjam. I te kera, znači, adaja te ine i motivacija te phena, te phena, znači, džanea deka o Kumanovo ine, te phena, megju najbolje, te phena, ko sportija, znači, but ine popularno, znači, but ine aktivno, znači, svako ine, znači, manglja, znači, te ovel, te phena, jekh sar, te phena, sar jekh zvezda, te phena, znači, te phena, znači, te uspini, te phena, nada, znači, bari ine, te phena, volja. I, znači, što phena, znači, šuker, te phena, znači, jake ložingjam but trud, znači, sa so džanea, znači, palo tumende, te phena, znači, pali tumari generacija, te phena, znači, palo tute, palo, te phena, palo Safeti, znači, palo Deki. I agjaar te phena amen, znači, leljam te phena inicijativa, te phena, znači, palo tumende, i jake, te phena amen da, znači, te phena, znači, leljam i šužo than, te phena, znači, so vakerena, znači, leljam državna prvakija, te phena, 85-ta godina, me o Selmani ko Valjevo, palava, znači, me lelem reprezentacija, da ma lelem, znači, palava beršo ma, znači, inum le trekjo ki Balkanea, znači, za juniori ki Turska, aver beršo ma osvojingjum prvo mesto ki Zlatno Rukajica ki Vojvodina za juniori do 20 godine, pa aver beršo ma inum le dujto ki Jugoslavija, znači, ko seniora. I te phena, znači, posle, te phena, miri jekh najbari, te phena, medalja so angjum, znači, so isi ma osvojimo, ava tano, te phena, miri, znači, so isi ma trekjo, znači, ko Evropsko prvenstvo ki Danska kate, 86-ta em trekjo mesto ko senior, znači, za ko Mediteranske igre ki Latakija ki Sirija. Sefo, normalno, uvek džala, dali ko sport, dali ko muzika, dali ko, uvek džala taro roditelja o poteklo, so bi ovola. Na primer, tu dati o Čakiri but poznato, o fudbaleri, tačno, da. I Čakirka so vikinaja le. Da. Ov ine fudbaleri brzo, sar jekh, akate ka dikhela kija strana, gelo kija strana. I normalno bi ovea tu i fudbaleri. Znači, tu, ama poučingja tu nešto tari desno strana, o boks igralo tu. Znači, da, tu, da, da, prvi nane fudbaleri. Agjaar si, agjaar si, berš, tačno. Da, pa, gelam te phena ki vreme, znači, gelam ko Rovanja, znači, isto. Ko 11 oktombri, tačno, tuči Puškar džanea kaj nisala. Posle ava te kerav ke geljum hari, ko Streljašto gelam, znači, o Rufat akava te phena, amara male, isto tari mala, tu džanea le. 13 čhavo rahmetlija, znači, ov ine te phena sar kume vikinava le to vreme, znači, ine Puškara mala inam le. I ov ine te phena jekh manuš te phena so pendžarine ine tari ko Streljašto te na mukena Romene. Znači, mi inam le harica potrebe te phena tari avera te phena nacije. Ama ke zbog lese te phena sebepi o manuš so pendžarle, akar kuri agjaar ungja ma, de, ama ine kratko period, znači, tri štar masek, znači, amendar te phena nek Rom, znači, no Streljašto, ni pa amen ovaja. I jake te phena, znači, amari sudbina te phena ine ko boks, znači. I ate te phena završingjam te phena amari karijera. Aver ke. Te pučav tu, savo meč ine tuke najstrašno te kerav, najpharo? Dali bi pamtine? Dikh akari, Levče. Mi isi ma but meča te phena, poviše isi ma meča, poviše avrijal nego te phena ki Kumana, pošto me so phena sar so kerav ki reprezentacija, znači, nema but pošuže meča nego sine ma te phena ki Kumana, te phena andre. Te phena najšužo meč ine mange, mislinava deka ine negde 87. godina, me tari Italija isto, ine me reprezentacija na Jugoslavija, ine me, te phena omladinsko gelam ine me turnir ki Italija, i aljum sabale, odma geljum ko Kragujevac, te gine zlatno rukavica, znači, sar so džanea ko Kragujevac, svako berš održini pe te phena zlatna rukavica. Adija tari te phena tari najmegju, najjako reve te phena ki Jugoslavija, znači, u togašno vreme. I adari inam le te phena me, o Deki, o Salmani, o Burduši, znači, inam le te phena komplet postava. Tari Kumana, kote so ate isto učestvine te phena i Kubanci, Amerikanci, znači, te phena tari, te phena vladešva svetska sila ko boks. Ja, te da kerav ke me na džangjum, pelo mange ko štrep o Amerikanco te phena, u to vreme te phena, ko, znači, ine stvarno, znači, ine te phena megju, te phena prvo, dujto boks te phena najjako ko sveto, i te phena stvarno, ine te phena šuži borba kote so našaljum taše 3:2, ali savene vakerija mange, znači, čestinija mange, znači, samo so želim 3 runde te phena, dosta ne mora, znači, te pobedinav. Dosta, znači, samo 3 runde so boksirinum te phena asavke klasa bokserea. Pošto taro sala meča so boksirinum, znači, ov ine sa prekid, prva, druga, prekid, prva, druga, prekid. Jedino te phena za adaja sezona, samo me inum jedino so izdržim te phena le 3 runde boksirinav. I agjaar te phena akava meč mange, te phena jedino agjaar šilo te phena, o sekjane te phena sar jekh, stvarno te phena šužo meč, te phena borbeno, te phena jako meč, znači, te phena te, znači, te phena te pamtinare agjaar te. Te pučav e Selmane hari adari, te šaj te irini kamera kuri leste, džiko Selmani, ake, amaro ake, ake. Alijeski selam. Selam alejkum. Savenenge. Pa, šunava ko islam inan, već nesave berša, štar, pandž berš, elhamdulillah, šukir Allahese. Elhamdulillah, šukar, inšallah te uputini savenen amare manušen, sa i čhaven, ko šukar drumo. Amin, amin, ov sasto. Znači, taro bokseri šaj te ova mirna fino ko islam. O islam, šar šaj te predstavinen ge između islam em boks. Pa kala primer eke taro Muhamed Ali, sar ine le pharipe, ine le kova, ulingja ko muslimanluko i uspingja but bukja. Na samo Muhamed Ali. Eš but manuša ulingje ko muslimani. O muslimanluko tuke jekh smiriba, jekh, Mike Tyson. Ja. Smirimo. Da, da. Dali šunaja amen? Selman, te vakerem ge, znači, to ave isto tari Kumano i ki Danski na dugo vreme. Ja. I te vakerem ge, kad počingjan boks i kad završingjan bokseja? Pa me počingjum isto, zajedno boks. Pa, kergjum de me mukljum, pa Sefoja počingjum. O Buco, me, o Sefo, o Burduši. I agjaar počingjum, dikhljam o Redžo, te ine popularno Redžo. Dikhljam alo taro olimpijada, 84-ta, me 85-ta odma počingjum te boksirina. I amen da dikhljam, mangljam te ova. To i zasiningja. So izazovingja tu ko boks te vučini tu? Izazovine tu li nešto volja? Te vakerav tuke, amari familija ine celo bokser, mo dad ine bokser. Mo phral baro ine bokser, mo phral o Dejani pobaro. E, amen ine familijarno. Tamam, tamam. Tu vakergjan to dad ine bokseri. Sevgül, aj, molim te, arakhan jekh purani slika, šaj isi le pi arhivo, na džanav, Sevgüli možda isi le ala slike, pošto so spremini emisija, rodela sa taro temeli, rodela o fundamenti prvo, mangela taro fundamenti, džal pa na upre. Agjaar, agjaar. I šaj te arakhel amenge purane slike te dokažine amenge. Lepče, otkringjan jekh tajna, otkringjan jekh tajna mri, Lepče, otkringjan jekh tajna, znači na sine adava o dogovor. O dogovor sine te iznenadina hari amare dikhutnen. Pred te dža amen ko akala slike, ko akala šuže, me uspengjum nekako barem mukhencar amare goste, eminentno goste, adava i tano Sami Limanovski, pa bujrum, me bi mukhav i najava, Lepče, tuke, soske tu izvanredno kere adava, sar ko ring pred te khol o Samija. Ajde. Sar tu ka prezentirine. Amalalen, phralalen, ladies and Sami Limanovski. Dobro, tumen, me sigurno sijum deka tumen maškar tumende pendžarena tumen, a okoj tano o Sami Limanovski ka vakerel o Levče, soske o Levče baš fino ka... Znači, sar so dikhaja ke khuvgja maškar o bokse, najphurden amendar momentalno atheta, pa nek puti te iznenađava Sami Limanovski. Evropsko, Balkanski državni prvak za bivši Jugoslavija. Selam alejkum, sar so aljan amenca ko pera, pale. Mislim, jo. Ašte mukha o mikrofoni, ačka dikha te mukha leske o mikrofoni. O Toni te... Sami, o mikrofoni mora te mukhe, o mikrofoni. Dikha da ti si tu mikrofoni. Ačka, ka oval, ka oval, ač. E, super. Akana mikrofon, Marčevski. Super, super. Šunaja tu. E, pa šukar. Šukar aljan kako Sami Limanovski, jekh legenda, ake me agjaar ka o Levče, inače super izjava, najava dengja, me bi samo dodajnava ko sminava, o Sami Limanovski jekh anav kova so mukla baro trago ki romani populacija. Hem mange avdive posebno, znači, milo hem drago sa ame goste so sine akate, jekh baro epiteti dena mange, maškar ko dovukha legenda, akana me te ova programa, mange nešto stvarno posebno baro, sa toj nenge pojedinačno, posebno dži ko Sami Limanovski, me kala, kako, pošto ipak i tano Romanda. Adaleske baro selami, jekh baro pozdrav, ov sasto so aljan mange ki emisija, so da zivisalela odma. Akava mukhljan mange but šukar utisak, šaj te vakera. Pa dikhe te vakerav tumenge. Toga ine but popularno o sporti ki Jugoslavija, ko celo sveto adava o boks ine but popularno, jako ine zoralo. Ama eke amen sar čhavore ikljam, 15 berš gre, ikljam te phira amenge andre ulica, ko korzo ikljova ine, ine pese romani korza jekh, phiraja kad but džene ine amen Roma. I dikhaja isi ine plakate ko zidija pišinena, viknena škola, phravgjola, terni škola. I ajde phena ka dža sarine, ka pišina amen. Ko dolinjam andre jekh 20 džene, ma na mukena ma andre. Vakerena mange, me but tikno inan tu, slabučko inan tu, našti boksine andre, tu hule. Sar be, phena, me lendar popureder inum. Na, ajde, hulingje sarine andre, hulingje andre, ma na mukena ma. Ajde, me svako dive agjaar, po jekh, po jekh, svako dive, alo lese dži ko nake trenerese, mukljam andre, huligjum. ko 11 Oktomvri ine jekh sala. Phulingjam andre, i ajde te trenirina. Mukljam mange nese akale šukar, i on mislinena kaj ka ma inen ma. Aj bre, tajsa avdive, tajsa avdive, tajsa. Me čhigjum inati, na mangava te našav, ačhiljum. Ama kotar sa adaja grupa miri so ine, samo me ačhiljum korkoro. I posledke. I taro 74. godina počmingja baš mi karijera šukar. Baš mi šukar karijera. Ajde ka džav, doduše na ine ma pravo te boksinav ki ekipa te huljav uopšte, ine jekh čhavo angleder mande, Ibrahim Skenderovski o čhavo, Čombe vikinaja le ine. Ama dok na gelo ov ki vojska, ma na mukle ma. Taman gelo ov ki vojska, prvo meč boksingjum protiv Skopje, prvo meč za seniori. I adava so lekarsko uverenje kotar lekari, i adaleja boksingjam ki Skopje. Prvo meč, odma našalgjum adava meč kotar raklo. Ine šukar, duj meče šukar ine, duj runde, i trito runda primingjum neso udarco. Gingjam mange sudija, ma na džangjum te vazdav me vasta. Našalgjum meč. Posle tog nakre, ajde, 74. godina uljum vice šampion, pa 75. šampioni, pa 87. pak vice šampioni, i agjaar. Ki o evropsko prvenstvo ine ma sreća, ko polufinale pelo mange o Rusi, štarto puti evropsko prvako so ulo, i agjaar. Akala čhave sa terne, posle ale o čhave terne, ki o Levče šukar ki ekipa ine, o Levče, o Selmani, o Dejani, o Sefo ine sar Brzi Gonzales o Romo, čhavo ine, te khuvel ine, jekh zido ka perav ine. O Sefo sar šukar ine, sar. Tu gilan normalno ko prvo odma, te vakerav, ašta, akava hari mange duplo. Dali šungjo šukar? Me šunava šukar. Super, odlično. Agjaar, but duplo šungjove, Sevgjo. Pale duplo. Ajde, Levče. Šungjove, ama neka ačhavi o Levče pe zvučnike. Dali akana duplo? Me šunava tut šukar, na džanav sar duplo. Ajde, šuna, mande šunđola sa duplo. Okej. Levče, dali šunava? Na džanav soske duplo. Levče, dali šunava? Apsolutno. Okej, ama tu, ajde tu, Levče. A me te rešinav o problem. Ej, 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 to se na. Te ačhav o zvučniko. Dej, dej, dej. Единица, два. Единица, два. O Levče, sa to speakerin ko bijava. Sefo, šungja li, Sefo? Jek, jek. Šungjove, šungjove, šukar. Samo o Orfe na šungjola. E, bravo, samo okola na dena ništo. Na, šukar, šukar tu šungjove, samo o Orfe na šungjola. Na, me ačhavđum o mikrofoni, pošto akana šundosa, šukar. Ko duplo. Akana si šundosa, šukar. Ko duplo isto. Okej. Aj prvo te pozdravi za Stupčani. Oven saste, oven saste. Pa, eke Sefose, e Selmanes, e Butos, me amales chule na dikhljum le. Ja. E Lefke, ma te bistra. Levent, dikh tu inan duplo, Levent. Akana sarine trajnena, koj trebela te kerel lafi akana? Lefče? Me slabo šunava akana. E, ki dikhea li kaj slabo šunava, ja desno si. Našti ka me te šunava, pa te vaćera me ko, me slušnike. E, akana. Akana šukar ine. E, amo slabo šunava. A, Kovači ne inani ne be. Sevdžu. Džane, džane sar inam, amen o bokserja pogotovo, džane sar inam. Polokeste ka mukhe amen ko ring te khuva nego ko mikrofoni te kera lafi. Oduvek ine agjaar. Znači, de šungjova, de na šungjova. A ola momenti šungjova. Momenti na šungjova, ajde. Sose agjaar na šungjova, sose? Samo tu šungjova šukar, Sami. Sar gadava? Amen sa sijam ko Sar gadava? So džanav me da. Nešto naj u redu. Nešto lestar tari režina naj šukar so bi ime. Šaj tu? Ole šu ključinja lapire. Zvučnik. Lefče, te nane bijavengere be. Te nane bijavengere zvučnikja be. Lefče, kaj no zvučnik. Tumende nali šungjola duplo, be? Tut, Sevdžu, ništo na šunaja tut. Aj ker lafi. Jek, duj, jek, duj. Uključingjum sa bijavengere zvučnik, uključingjum. O Lefči tano problemi. Tut šunaja tut šukar, buča. Das kann nicht wahr sein. Šukar i Lefče, ma dirin. Na, nešto pirini. De neka se na šunela šukar. Tara kava. Akana ker lafi. Vaker nešto se. A, ništa. Ker dova, Lefče. Našaldilo. Io, kamere darana amendar, be, bokseri inam, ej. Si tu pravo, Sami, si tu. To Toše, šuži lafi vakergja. Oe. Ma kaki. Tu i nani neko boks električni mrav. Eke, keo, čhavo na mesingja šaj o Sergjun. Akana šunjola? Šunjola? Eke, akana šunaja me fino. Bomba. Bomba. Dobre. Final. Final. Eke. Ofe, ker tu lafi, dali šungjove? Šunena ma. Ali me šunava man kokori duplo. Aha. Samo Samir ka kerela lafi čisto i tano. Dikh ko Sefo zuini tano, ko Buco zuini, mande zuini. O Sergjuli pa uopšte na šungjola. O moderator. O Lepše do, uključinja pe o Lepše, dali isključinja pe? Tute jakna šukare, Sefo. Tute i super. Tu na šungjovea. Akana šunjola ma šukar. Tute isto šukar akana, Buco. Ajde, Lepše, tu. Levet. Tu i nano. Tu i nano derviši. Tu kergjan jako kuma ko kale kolete. Akana šukar na, Lepše. Dikh. Ej, no, me šunava sa mene, dali man šunena? Šunaja tu, šunaja tu. Ajde. Okve, šunam. O Lepše. Jek tu, jek tu. Šungjola, šungjola na Lepše. Pojavim barem o horo koj ti dela. Ajde, tu i nano moderatori. Ker lafi tu čekinga. Ajde, nane problemi. Pošto Kume, filoj? Ajde da pučimnja e dalje, a čiljam ko Selmani, amaro. Ake, ake, Selmani, ake. Vreme. Selman. Ake. Eke, ja. Znači, reprezentanci nane li to vreme? Kuri to vreme? Me zajedno e Buco inam le super. I ja, inam le ki Mađarska. Mašallah. Kobor meči? Na šungjum tu šukar? Kobor meči? Meči. Na šungjum. Meči. Puč la tu kobor mečija sine tu, Selman. Pa na džanava. Na džanava. U prilike tari kana sijanas ki reprezentacija lenge kibor mečija sine tu ukupno? Na akana sa zaedno, nego samo kana sijanas sa reprezentatori. Znači, ki sa reprezentatori, dali sine ma jek duj mečija, tri. Znači. Me si, soske kažizum taro, gava, na mangjum te ki reprezentacija. Soske samo iskoristina so sine. Ova, i me na mangas. Na mangavas te kera mange but promocija, džan sa sine. Da, da, me dikhav kaj sine o pare. Pa, koga nema pare, nema boks. Koga mangi te kera, akari ko klubi sine polači promocija. Daj mi pa da boksiram, ako ne mi daš, nema da iskačem. Na, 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 veze, na mangjum ma nafto, ma, ko, me mangjum pare, nane pare, nane boks. A, dobro. Trgovija. Taka se pravi trgovija. Me injum mange glumco da te kera, ne. Levče, šaj li te vodine dalje emisija? Phrav to muj. Šaj, šaj, može, može, šunav. Ajde, vodi dalje. Ajde, svako Buco. Ajde, znači, amaro Buco Asanovski, Buco vikinena le poznato amende i Kumanovo. Buco, vaker mange, savo ine to oružje, dali nane tehničari ili udarači? Agjaar, šun ma, mora te vakerav značenje taro boksi, but teško sport. Me ine man tehnika te vakerav, ine man udar tu šukar. Znači, o boksa mora te džane Tačno ka džane te khuve te perave i ka džane te naše. Ine pharo, pharo, but pharo boks. I me ine ma, te vakerav tuke pravno, ako khuvgjum šukar te perav šaj, agjaar pobedinav ine. Ine ma udarcija fino, ine ma isto i skilaže, o boksi but teško. Znači, but ine amari generacija, so ine purani, sikljam, lendar sikljam. Dža ine, ajke te vakera pozdrav so Limanovski o Samija, ov dosta ine amencar, znači, treninja amen, sikljam dosta lestar, o boks, isto taro Režo, kapoeira, savenendar sikljam. I mangava te vakera tari miri karijera, znači, taro boks. Ine počingjam mange, ali šukar džala ine boks. Inum le državno prvako, inum le makedonsko prvako, i ko seniore, i ko junior. Znači, inam le e Sefoja i Bugarija. Ine turnir, ine, na džanav dali pamtinava turnir, ka potsetinav le akana, ko Dosi Osifo. Dosi Osifo, džanava, džanava, džanava so treba kere. E, ava turnir ine jako sar svetsko prvenstvo isto. Savi kategorija boksirgjan, Bučo? Znači, aljum dži ko finale. Iklilo man jekh Bugaraši, ma džanea sar. I šužo bokseri ine. I duj puti peragjum le, i lele mandar i pobeda. I dingje la les. I akana me umorimo, ine akala mire muskulja sa modra. Znači, ine zoralo meš levče. But ine zoralo meš. I aljam ko hoteli, i o Petrović kola ma sako pašavre. Pala, bam. Kerava, Pero, nemoj viš, boksao sam, mnogo jak meš, ti ne mudare. Ej, dobro si boksao, znaš ti sa kim si boksao. Kerava, Pero, ne me lupaj, ne mudare. I me naredingjam, dolav le, jekh aperkat. O Burduši, dolingjam o Burduši amaro. Ma vakeri Bučo. Ma vakeri. But na kergja le, but na kergja le, Levče, o Bučo, but ine stvarno umorno, ne? Samo te dovrzina ma, samo ko Bučo. Stvarno Bučo but ine umorno, znači, ine, but pharo meš ine le. Tu ine sar Petrović rahmetlija, piči, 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 na džala piči, kad nešto na džala, na džala kana. O boksi ava našti, mora te maral. Ja. I akava mo čoro završinja o meč, ov gnavini le pana poviše, dorela le stegine, kerela le. I akava sar Bučo, sar Bučo. Sa modra pana poviše. Pero, kerava. Ja sam boksao toliko meč, ja, kerava, nisam ja toliko, više si me ubio. Kerava, samo udargja ma, diso, samo udargja ma, pa, sako kula ma, pa, pa. Ine, ma, kerava, o Sefo keri, o Burduši, mekle keri, Bučo keri, šija sara, kerava, be, nane so to, kerava, ko je. Nekole si full ki. Ja, agjaar, znači, but ine teško amen dikhaja ine, dikhaja ine, i to, o purane boksera so ine, džaja ine lencar ine, Tere Džoja, okola. Znači, ine, but ine, but ine boks, šužo boks ine, o Same ine, eke pozdrav leste, znači, ov lestar but sikljam šukar, ov treniningja amen, kergja amen isto ov šukar tova. Ja. Većina. Da. Sami amaro ine no kulteri. Dosta dugo. Ja. Akana Bučo, kad khuvgjan e trenere, zadužingjan e Petrović. Ja. O Petrović, o treneri, kad khuvgjan e, ka perka, e treneri. A što više? O, na puštamo više kad khuvgjum le, o keri Bučo, be. Pa ja. Ne, o je tako. O, ti si keri, Pero, ti, ja sam, kerava, ki tek izo do sada, kerava, toliko nisam, evo, ti sve sam, lom si mi napravio. Izvini, izvini, čudi ma, čudi ma, aj. Ne me čuni sada, kerava. Aj, but šukar ine, tak ine o sport ine, jako but ine. Sikljova ine, but, čora ine, ke taro Samija, taro Režo, taro sa ine. Uspingjam šukar ine, ama trebela hari isi but problema ko boks. Trebela te, on ine but čorena, tari uprava, taro kova ine amen dovoljno financije, to amen financije, amen ka stara ine, pa i ka, kova ine dži ki olimpijada ko. Znači, kava ine dži ki olimpijsko, evropsko kova, on počinje se. Ko premijene, ko evropsko prvenstvo te džal, izvini so činava tumen, fudava kova, Zaviringja ko evropsko prvenstvo te džal. Ali zaviringje le ki Mađarska. To se manta le vikinja amen ki Mađarska, ki reprezentacija. Ine le šužo meč, eke Bugarcoja, taro trin štar putja ine evropsko prvako, o margja le, doduše. Ama le stari borba. I ov trebingja za olimpijada te džal. Te lel ine peto mesto, ka džal za olimpijada ine o Buco. Pa ine, gela amen samanja ki Mađarska, ama nakhlam šukar, fino ine. Ine jako, jako adava turnir. So vakeri baš ale Bugarcoja so muzirinjum, zoralo meč ine ma. O samane vakera, o saman. Znači, dikhljan vakera, dikhljan vakera, mo phral. Hariška ke našti, le manari pobeda, to. Znači, Levče, znači, o boks, moram te kere ti kilaše, to tari manje, to taro papir, muva te ove ate. Našti te ove bantam perula kaj si jaka but. Znači, buti, moram te kere dieta, te kere kova. Ava te manjan sport te kere le zoralo, to e trela stabilizirimo uvek. Ja, ja, generacija ine šukar, preslam dži ko dršam. Ki Sofija ine ava. Ine jako ine pse. Amen ine dovoljno, dovoljno spremna, o manuša da ine spremna, kad iklon ko ring, džitko manuša. Znači, dole. Ja, ja. Znači, te delin pe no sport, ine poviše financije ko sport, ine čora, sa ine čora, ine reprezentacija, ine tak ine. Boksavi, bokseri, bokserinjan. Na šunjum Dautovski. Ajde, mandžao, Sezgülja. Na šunjum, na šunjum. Sevgül, šunena ma? Levče, me šunava toma, na džanav o Sevgül da šunava. Da, šunava, šunava, čim kela, na, ja, ja. Dali šungjova? Da. Ajde, Levče, pošto, vodin, vodin. Ajde, čileni sestri, te mukela. Te počini upral, ari, pa te šaj srikenca lafi te, nešto te isi tu. Ajde, dok mukela angeni sestrike, te šaj kuvaja dži ko Orfe amaro, Orfe Alievski, znači, avola taro Disoldorf, a inače Kumanovsko, tari Kumano, to bokseri ine ko Tuzgeresem, a jali jus, tu, Orfe? Ja. Te vakerem ki sej kategorija bokserinjan? Me počningjum ko pola velter, prva duj mečija, posle geljum ko velter. Sar so vakeri o, da, šunaja amen? Alo? E, šunaja tu, šunaja tu, Orfe. Me šunava. Me da šunava šukar. Ja. Sar so vakergjum, počingjum o prva duj mečija ine ko pola velter, posle o trito meči geljum ko velteri. Kerla. I agjaar te posle ačhiljam odote, ki odija kilaža ačhiljum mange. I kergjum dosta mečija, znači, me da. A? Na šunava tu, Levče. Levče? Orfe, a me šunava tu, Orfe. A znači, najšukar te počinava agjaar te sar aljum uopšte me dži ko boks, akate ko Diseldorf. Dok na alo Šerka, togaš o Šerka, nali, ki Kumanovo bokserini ine. Oje, da, da. Sar, ova... Molim? Znači, keda alo Šerka Demirovski, da, akate tari Kumanova, ajde, ajde, počin, ker ti istorija. Tano, da, de, pa odova mangava te vakerav tumen. Znači, ov alo tano, ov sar bekjari, alo amende ki sedmica togaš ko Diseldorf, i romani mahala. So vakera, počningja te boksirini. Amen o čhave sarine, ki o Jusko, taj panda amare terne Lefče, tu džane, ki o Sefo džanela tano, kozom džene inam ine ki mala. Čhavore, na pratina ine odova. Ama jekh dive o šerkalo tano, be, so kerena tumen akate celo dive džika. Ajde manca ko trening. Ko trening, be. Ajde ko boks. Na, be, si to dorige ko ka dža te maro. Ajde, dikhava o Tuko. Amaro Tuko e ke Čolakosoro Memeti, Allah rahmetli. Gelo e šerkaja. Kaj gelan be Tuko? Gelan te trenina. Pa me da ka avav. Le, i taj sato dive, o me, o Jusko, o, gelan te trenirina. Prva duj treningja, zaljubingjum upro o sport. I ačhiljum, više nane cidiba latar. I treniringjam, treniringjam, pa agjaar te počningjam ko ring te khuva. I margjum man prva 14 mečija, o prvo meči margjum ma ko punktija, okola resto sa ko prekid. Prva, druga, prva, druga, prva, druga, i sa 14 meča uljum NRW Meister. Znači, Nordrhein-Westfalen Meister. Uspingjum i titula te lav la. Posle odova ine ma Westdeutsche Meisterschaft, mesto te džav ko Vorrunden, me odma ulingjum ko pola final. Znači, kema te boksirinav i Vorrunde, či kema ko pola finale em finale. I odote da peravav soldujen, lav isto i Westdeutsche Meisterschaft da, već ine man odak negde 17 meča. I alo vreme te boksirina, ne sar tumende ki Jugoslavija, aver vakti ine, amende akate aver ine ki Germanija. Ulingjum ki odija reprezentacija so vakeri pe taro Nordrhein-Westfalen. So se leljum ote o Meisterschaft, Nordrhein-Westfalen Meister. Em ko Westdeutsche Meisterschaft. Akana te vakera sa mijastar so isto doživingjum ole. I boksirinaja prvo meči me ki odija reprezentacija sa Hessen. Ko Wuppertal, na dali setijesa tu, Sami? Janas. Va. Iklilo mange jekh raklo, be čhave, koraj. Ama so ka dikhe le, šini ko šero leso. Khuv, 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 nikako te perel taro prvo runda. Mudargjum e manuše, khuvindoj, nane, znači, oda te na ov mudarco, udarco ine man. Ama na mangela te perel. O Samija ki publika me dade, Allah rahmetlija, bešena tane. Znači, me te držini tano više tari publika, tari publika mande ko ring. A me akana ki dujto runda boksirinava rakle, ko maškar. Sar čikjum li, ov mange vikini: Abe, ma khuv le više dži kaj ko šero, khuv le ko riga palal, džane te ko sar leba haken. Te dali. I me odova momenti baš pratingjum le. I me jekh korako cidingjum i mukljum le upral. Jekh okova raklo iringja pe sar khani. Bla, bla, pelo. Tu phena e dvaj te pere ve čhave. Mučingja ma, bari muka ine mo odova meč. Ja. Ja, ja, te. Posle nasledingjam dalje, posle o Šerka, o Tuko, ke me. Orfe, vaker mange o čhavo so uspiskera kakva amaro, o Demir, sar sine lav? A, Demir Mamutovski. Da, ov da bokseriskera dugo berša ka amende. Isto. Ov da isto amaro kumanovsko, ne? Džana be, džana, ma, samo manga te spomni za vleza, kaj amaro čhavo si romano i ov da. Ov da sine le dosta titule kad ka li astano. Ov čak sine le, dobiskerasa sine, sar te vakera kova, dogovor za ki prvo liga, em za profesionalco te bokserize. Ama na so ozbiljno ko šport. Phirlas tano, kerlas tano, ja sa kana sine, kana na nas. Ja. Znači, ne beše ozbiljan. I kova sine žalosno. Samo manjum te spomnizal pe si ov da, kaj ov da sine šukar bokseri. Ja. A o dat leskoro sine o Ramizi, kida li si? O doktori o Zeko? Va, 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 e Ramizi ko čhavo. Va, va, va. Mo Hasami si ov, Hasami, paše Hasami. Pa leskoro ov si akana, mi misli da ki Francusko si o čhavo. Na džana. Zuki našala spila o tharo? Pa, jas peske romnja odori ki Francuska i odori živila tano. Super. Šukar si le, dobro e. Ja, ja. Si le, me sar so šunđum, si le odori gani boksersko klubi, trenirizla tano profesionalconca kova i dobro e. Super, šukar. Šukar, super. I ke odozom i tani miri karijera, tu leče. E, karijera sar karijera, na klasikat. Bokseringjam, kergjam, doživljam. Amen akate ki Germanija na margjam amen parenge. Poviše margjam amen agjaar te. O Šerka jedino so margja pe, o morando te marel pe, nali, zbog o Burše. O Fetali, odola bukja te završini tano, ne? Si le ba, gi meči o Šerko odori? Si le. Sile, sile, a, ov lijas tano katka, te na preterizava, pa jekh štar pandž drom lijas titule. O, šukar. O, šerka, ja. Sine katka amende, sine duj thorahaja phrala. Lengoro anav sine Gülenç. On sine najprešunde, znači, ki kodija kategorija so boksirila sine o šerka. Ma, znači, ne ni jekh te peraven. Ama kana alo šerka, jekh ki finala za kola Bezirksmeisterschaft. Jekh uhicilo lesa andre, prvo runda na, dujto runda na, o trito runda kana zakačiskeras le ve ki brada, pelo celo publiko učini ko pire. Znači, ne te veruizen da peravde le neko les, e horahas. I so odije phrale ki da peravzasna. Ko gere sa me da trenirskinu haričkine, Mitjabile singela smo Mitjabili. Dinamo ila, kova sa, me na mangjum, na mangjum te ačhav. Pa nali manca da sijana so ka kana trenirskinu zajedno. Kana sparingiskinum ka lesa ki laka kategorija, so sine 50 ka skroz. Kova o Nemco, Frank Ruf, o levako. Ov sine lačho raklo. Ov sine šukar bokseri, ama trašutno sine. Ja, 50 leske arkada, i posle sine o sudija kada o Branko Slivar, o vrhovni sudija so sine ki Jugoslavija, o pendžaras ma šukar, i on ma dijas mo ila te ačhav, me na mangjum te ačhav. I gimon smo i kere. A ov togaš sa ki dijas e Jugoslovencon. Celo Jugoslovensko, kola sine sa kao bokseri. Ja. Dali šungjovava? Dali šungjovava? A, šungjovava, super, Sergio. E, super. Dali šungjovava? Super. Oje. Dobro, dobro, šungjovava. Znači, šungjovava. Sami, super, na ne. Ajde, ajde, pošto na sium sine, mora sine mikrofone te završina o problemi, o problemi sine so, kako Samija khuvela taro YouTube, pa adaleske e mikrofone sine amen problemi, mora sine te restartirina. Amen, kana šungjovea, šungjovea sar ne šukar. E, šukar kana, fino. E, super. Ajde ka počine i programa, kana, fenomenalno, Levče, znači, tano zamena, me odma nudinava leske oficijalno, kana te kerel manca. Dokolku Levče, znači, sar komoderator, si profesionalco. E, eger. Da, dali šune? Sami, katka si amen komentari o Nedžo Osman pučla tano taro nesavo bokseri o Demir. Omer Demirov. Na džanava kostar. O Nedžo Osman pučla tano. Orfe, dali šunaja amen, Orfe? Me šunava tut. Pa dobro, ače, mora te ola amen čhavalen, ače, Romalen, mora te ola amen jekh struktura. Ako kana ko sea lafi, znači, na džanela pe koj se vodi, koj se, ne? Neka ola amen jekh struktura, pa te šaj te zadovoljina o kriterije sarinengere. Znači, jekh baro pozdrav prvo sarinenge, ake o Levče, veće internetea problemi, me nadinava ma deka ka avel pale o Levče, me šungjum, našti sine, znači, te reagirina, ja, ali me, na. Objasninge ma agjaar. Sar prvo seljami, em pozdrav, dži ko Sami Džemajlovski, isi amen poveke to prašanja, adaleske me bi postavina ine odma o prašanja, ako šaj te odgovorina, pa posle adava ka dža amen amare programaja. Agjaar. Alija Binti Muhamed, oj tani tari Belgija, so džanava, pučela, dali poznato tumenge o duj phralja o Bato hem o Kurta, prvakija ko karate taro klubi Rabotnički? Ne, ne. Me na šungjum. Dobro, okej, džaja podorik. Taro Belgija, čhavo pozdravinela e Buco but, sarinenge šuži tema. Ake, dobro. Podorik džaja. Pozdrav, Lesa. Isi amen akate, znači, šuže komentara, adaleske manglum te mukav o komentara, ta bi te šaj te dža podorik. O Orfe legenda Henri Maski peravgja kao. O Izet Idrizi. Henri Maska. Ko DDR. Ake o Juska pozdravinela e Orfe, vakerela o Turkijani ma te bistres. Na, pa ov i tano isto amaro kolega, odava vakerava o Tuko. Amen vikinaja le Tuko. Dobro, okej. O Nedžo Osman vakerela Orfe, a o Demiri, puč e Samis leske. Taro Štip. Sami, dali poznato tuke o anav Demir? Omer Demirov ili Demir? Demir. Demir, Demir. O Demir isi ate ko Dizeldorf o čhavo amaro jekh. Akana pučlum e Orfe lese. Te ako i ov. A, o Deni. E Zufoskoro čhavo. O Deni, va. Kaskoro? E Zufoskoro čhavo. E Zufoskoro. O Demir. A, o Demir Osmanovski, a, me Bibijakoro čhavo, ov si ko Zagreb živizla. Ov sine bokseri ki ekipa. Na sine ki reprezentacija, ama za ekipa boksuskras, bajagi meči ki Kumanova. A, dobro, okej. E Samiskoro bratučeti. Eki, da. E, adava o Nedžo pučela dali, znači, koj adava čhavo, šaj li te objasnine amenge hari nešto, Sami? O Demiri li? Da. O Demiri jekh šukar bokseri, sine ki ekipa, boksunđa ki perolaka kategorija. I uvek ine kote na ovel ine ki ekipa ko than, ov dopolninela ine de, adava than. Ki perolaka kategorija, pa dži ki laka alo. Ki ekipa, samo ki reprezentacija na boksunđa uopšte. Dobro, dobro. E, akana ki drugo liga boksunđa. Agjaar, man isi ma jekh pučiba dži ko sa tumende. Koj so osvojingja, dali ka šaj nešto pestar te vakerel akana, aj ka počina taro Buco, neli? Buco sine, mislinava, o Vasfi Jasanovski. Aj te počina le, so osvojingja, kote sine tri, te vakerav, i karijera ki najuči, hem so sine o razlog so počingjan e bokseja? So sine adava odskočno daska kote vakergjan, me mangava te provinav te ovav bokseri? Šun agjaar, pošto ari mande ine buti ari tesno, znači, vakera konkretno i realno, i num bajlum bizo roditelja, a mi baba arakljam. I agjaar me počinjum taro 13 berš. Počinjam me, o Samane, o Burduši, o Sefo, znači, adaja generacija ine amari, vakerena ine o manuša smrtni slučaj. Znači, počinjam, te vakerava, aj ka o sport zamaljam le, stvarno deka ine miri ari situacija, vakerava, znači, realno nane čalami. Arakljam mi baba i počinjum ko sport. I, znači, mislingjum te ovav, te šaj te osvojinav nešto. I agjaar, eke, alo vreme dži kozom osvojingjum. Znači, a ti inum le državno prvak, inum le ko turniri, agjaar, međunarodno turniri, ine man, margjum duj herusno Zlatni gong, pa boksirgjum so Čuprinski, isto Čuprinski, jako bokseri ine, ov ine trin puti svetsko prvako. I vakeri mange tegani o Petrović, ine mange sekundari. Vakeri, abe Buco, vakeri, vakeri, o tano svetsko prvako. Vakeri, nane problema, ka provina. I provingjam lea negde 91. godina, agjaar. Ava mes. Agjaar, agjaar. Ki 89 ine, margjum duj herusno, ala Rusi ine, jaka ine, ine prvakija isto, ine evropska prvakija, ine svetska. Znači, margjum len dži ko finale, sa margjum, trinja tela o Zlatni gong, kergja amenge nava Dukovski, džanela o Stef. Ov kergja amenge, znači, vakeri ine, čeka, vakeri, Zlatni gong kida, vakeri, non stop po Kumanovo, vakeri, po Kumanovo, aca, vakeri, po Kumanovo ima dobri bokseri, vakeri, kako nema da ima Zlatni gong, vakeri, mora da ide tamo. Nema da ga nema, vakeri, Buco, ja rodingjum, i so vakerava kova taro Čuprinski, znači, ov ine šužo bokseri, boksirgjum lea trinunde, o meč ine ate, i dingja la lese, pošto ine anav. I dingja la lese pobeda. Dži ate osvojingjum, aver na nema. Dali ko adava vreme, Buco, dali ko adava vreme sine isto romane čhave, neli, ki ti kategorija, te vakerav, aj ti generacija, dali sine li se romane čhave kola so tuja počinge i posle adava, te vakerav, resle do negde? Šun, amari generacija ine but čhave so avena ko boks. Znači, on na počinena te boksirinen, ama amen čhinaja len ko damari. Počinaja lencar, znači, na mukljam te diši nikoj taro Roma, znači, amari generacija inam najjako o čhave. On avena amen, aj ko sparing te sparingina, dikhena hana, mare bi džana pe khere. Znači, nane okola te oven inačije te šaj te džanen, te oven stvarno, te oven bokseri. Aha. I on ine len dovoljno kova, te oven len uslovija, pošto ona, džanea barem si mi, to trebalo uslovija, to je šužo bokseri. I on dikhena te kera. Dikhena tari uprava, koj soj sar. I me o Sefo, mo Burduš, sinjam le kana sa, ke jam le marane sar non stop e čhaven. I on dikhena, našena. Da, da. Ine but, ine amen bari silno generacija. Celo Srbija, sar ka dole, ine amen sar ko Kotani, isi slike, isi ko live so muklo Sefo, baš dikhlum ko puti. Znači, celo Srbija marjam sa amen, a ni našti marjam niko mane sa mane me Burduše. Em e Sefo. Kerjam le kasatura, sa. Interesinela ma, pošto me ava tari Šutka, dali pendžarena nisave, ajde te vakerav, sredno ili šukare bokseren kola so avena tari Skopje, odnosno tari avera, te vakerav, taro aver gradija ki Makedonija ili pa Srbija, nane veze. Ama, pa isi tari Skopje isi šuže boksera čhave, Romane isto. Ine šukar bokseri, ama mane on te oven nešto kova, ama amen marjam len ki isto, ine boksirina ekipno prvenstvo, on taman avena dži ko, amen na te, najšukar ki laži namle, ki Bantam Perla, me ki Perla, kada te više na boksirinjum, to kerav ti prvo ine, našti džav ine, jaka bokseri ine, a te ine le, muva Bantam Perla, korda kategorija, ine but jaka bokseri. O Sefo, da, neka o, Da, da. Primer, me džanava o Jadigari. Tari Skopje. Da. Kana džanava, tumen, da, dali pendžarena o Jadigari. Pendžarale me, mi generacija jo. Da, šteta našti le, me rodingjum isto le da, za žal našti le dobinav le ko, ovi, mislinava treneri akana ki Šutka. Da, da, treneri tano, treneri. Treneri. Dikhlum le, me kergjum lafi le baš. Da, da, tačno. Ovi tano akana momentalno treneri ki Šutka, treneri, da. Kaven. Jadigari, ka vakerav tuke lestar kad ka avel miro redo, ka vakerav tuke lestar, ka vakerav tuke kad ka avel miro redo. Bujrum, me ka džanava lesri, lesri bukja džanava šukar. Me na pučlum sa me Buco, nego pučlum sarinen tumen, dali pendžarena, primer, kola tane pendžarutne anava, na akana šparing ili nešto ili so počinge, nego pendžarutne anava, kola so ačhile kontinueli, te vakerav akana permanentno ko boksi, hem so isi len poznato anava. Bez razlika dali akana ki Makedonija ili van Makedonija, tane legende. Ake me ka dav primer Asosamija, kada poštovarica popurano amendar. Isi tu ko Skopje, isi tu o Jadigari, o Jadigari, sar ine o treneri o Redžepi, ov ine šukar, lesoro čhavo ine o Džemaili, ov ko Beograd studirinela, me kad džava ine ki reprezentacija ko Beograd, arakha ma le, igarava le ine ko trening, trenirinela amenca ko Beograd, ko sportski centar ine. O Džemaili be. Sar ine lesoro anav, bistergjum. Ismeti, Ismeti. Isto Ismeti tari Topana. Oja. I toga džane, pendžara me čhaven sine, ol džanena me ine, kotar taro Zlaten gong, kad boksinava sine, i direktno sine snimak. Direktno snimak, i završinela ine o meč, i avava ine ki Šutka. I ko klubi huljava. O čhave narodo pherdo kedina pe, akana dikhlja ma ki televizija, akana dikhlja ma ko klubi ate. I beša ine, zdravina me Romenca, ate ine o Redžepi ine šukar čha, o Romi ine. O ko berša nakhlo izgleda o. Isto te bistra o Džavit Hasanov, da. O Džavit Hasanov isto. Kol ine šukar bokseri, ama e Jadigjare upropastingja le jekh amaro bokseri, gadžikano Rom ine Mirko Gievski, ki polu srednja kategorija. Uništingja le duj puti, jekh puti ki Bitola geljam boksuingjam, nokaut čhingja e čhave. I phenela lese: Jadigjar, džanea li kaste avea? Sose avea akaja kategorija? Trebela te menine i kategorija, džanea kaj o gadžikano Rom adaja kategorija, ov i kraljo ki drugo liga, i liga, i ko prvo, i ki prvo ligi ine kraljo čhavo. Parakhlo adle me ki srednja kategorija. Na, inate se ka avav lese pale jekh puti. Geljam ko Štip pale isto. Abe, dilino li na mi čhave, pale klaš nokaut mudargja le o čhavo, i čhingja e čhave. Čak rungjum vakerav tuke. Čak rungjum lese vakerav tuke, ko Štip čak rungjum lese kad peragja le o gadžikano Rom. Ali šukar čhavo, šukar bokseri ine. Ali les ine slabo. Ov sarinen ine marela ine ki prvo liga, ine marela sarinen o gadžikano Rom, o Gievski. Avdive šungjum, kako Sami, avdive šungjum jekh amaro amal, odnosno keraja da buti zaedno, o Juska, odnosno Jusi Durmiševski. Ov i tuke, ova me tetkakoro unuko. A, me tetkakoro unuko. I baro pozdrav dži leste, normalno, dži ko... Neka ov sasto, neka ov dživdo. Sami. Jekh baro seljami. Me bi džav ine dži ko Sefedini, inače o Sefedini tano akate ki Germanija živinela. Ajde te vakerav tre vrhunska pobede ko boksersko životo, odnosno la pravcija so tuke ačhile akal, te vakerav ko sećanje, kola bi avdive, neli, signatura em akcenti dea kaleske, kola pobede sine tu prema tut, adava, te vakerav so pamtisalile tute, Sefedin. Pa dikha kere, ake me pozdrav ka kerav prvo me amalese Samanese, pošto me momentalno inum ki Danska, leste gostujnum. Nane problemi. Šaj ov da te počnum, nane. Adava isto prašanje ka ovel sa. Šungjova li me? A me počinjam sa kere. Šunena ma li? Šunaja, šunaja, kerela. Me počinjum 85. godina, ake vrzinav sar prvo treneri ine mange o Sami Limanovski, ked počinjum, znači, nešto tek ine pri kraj karijera više, znači, već počinja i čhigele te ola mange sar treneri so mladincija. Ajde. Ja počinjam, znači, ov ine dikhlja ma ja sar jekh buta, ja sar jekh fajter, mislam, pošukar džanava lesoro, dikhava sar dikhlja ma to vreme. I but dinja ma volja, znači, te phena, but dinja ma, but dinja ma motivacija. Tu inan silno, tu khuvea jako, tu akava, demek, ov kergja ma sar jekh, te kerav ki sar jekh olimpijco, para to vreme kergja ma, te phena, klasa boksera, ja so zamislinja ma. Mašina. I me počinjam, znači, me prvo iljum makedonsko, tek ine bivši Jugoslavija, makedonsko prvako prvo iljum. Posle iljum ko državno prvenstvo, a te doma osvojinjum zlatna medalja. Posle iljum ki adija vojvođanska zlatna rukavica so mladinca ko pi berš. A te da isto iljum zlatna medalja, sar najbolji bokser, te phena domaći bokser. I posle lelem ma ki reprezentacija, normalno, posle počinjum arica po iskustvo toma, ova već ne počinje već toma, arica gradinjum arica anav, kova i posle so 16 godini, geljum ko najjako turnir ko Bjorsi pobednik, ko Samija džanela, a te geljum so specijalno dozvola, boksirinjum ko seniora, kote so prvo meč izgubinjum odma, normalno, na taro jekh Bugarco mislinava, ali posle pale lele ma napala ko finale deka sikajum šukar borba, lele ma ko finale pale te šaj bi i publika manglja ma, zamanglja ma i publika, dikhlja ma ki borba, adalese rodinja te kerel ma ko finale da. I već od tegani počinjum ja te vari sa te phena sar jekh anav, te kerav, te gradinav, vari, vari, znači, i od teg dobinjum poviše motivacija, pa geljum ko balkansko prvenstvo, injum tri buke, znači, injum ko balkansko prvenstvo, injum trekjo mesto lelum, injum trekjo ko akate ki Danska lelum. 86 injum ma bronza medalja, isto injum ko evropsko prvenstvo trekjo mesto, pa akate te phena taro međunarodna meča, te phena, znači, Zlaten gong, sako berš, znači, ko finale uvek ine prvo mesto lava, hem te phena miri najbari medalja tani Mediteranska igre ki Sirija, so injum le ki Latakija trekjo mesto. Hem, znači, injum le štar berš, injum le kapiteni ki omladinsko reprezentacija ki Jugoslavija. Ajde. Obožinela tut i publika tut, Sefo. Dali, dobro, već keda keraja lafi taro legende, sigurno na sminaja te bistraja te spomninaja taro šukari, me mislinava deka sarine tumen ka slažinen tumen o Redžep Redžepovski, kova so za žal avdive našti taro opravdime razlogi, eto, ovel jekh delo akalestar, a me šungjem amen. I so isto pozdravinava le da, znači, Redžep Redžepovski. Akava prašanje akana sarinenge glasinela, so osvojingja o Redžep Redžepovski, koj sine o Redžep Redžepovski? Ako šaj ko kratko. A, meni te ma ja te kerav, te mukam ka berta keri. Ajde, ajde, ker lafi, ker lafi, Sefo. Ker lafi. Pa me sa so džanava te kerav, ov ine stvarno, znači, ov ine talenti, o Samija pošukar džanela, na ov jari lestar popri generacija, ali me sa so džanava, znači, ov ine stvarno, znači, šužo talenti, me dosta le phergjum taro turnirija, znači, za reprezentacija boksiringjam te phena akala ki Jugoslavija, so injam akala zlatna rukavica, verzi pobednik, zlatno, znači, me sa le te phena to vreme, znači, isto forciringjam, but so forciringjam ma, te phena ov ine le but respekt te phena to vreme, znači, ki Jugoslavija, ov ine but cenimo bokseri te phena megju, te phena Mate Parlov, te phena akala Slobodan Kačar, Tadija Kačar, te phena Mirko Puzović, te phena čak Lari Po, te phena klasa boksera. I oda te phena jekh taro, te phena megju len. Znači, me sa so džanava ov isi le te phena jekh leso najbaro tano, so ine 84. godina, so ine, znači, te phena so ine ko Los Angeles, so lela srebrno medalja, te phena, znači, ko finale. Avar isi te phena jekh najbari titula taro Redžep Redžepovski. Inače, ov i, šaj te kerav keda džanav, mislinava deka eftovto puti tano državno prvak ki Jugoslavija, znači, adava i te phena retko kerela amende, sa ki boksera, te phena ki eks Jugoslavija, o Samija pošukar džanela, a ki ka mukav o Samija, ali sa oda te kerela sa poviše lafi. Retko, retko bokseri, retko te iklol sar o Redžep Redžepovski, adaja generacija lengiri, retko ine. Ske brzo čhavo ine šukar, talentirime ine šukar, em plus ine le i gelo opšte za olimpijadu, i prvak Jugoslavije ine, i gongja osvojingja, kote god ine bare manifestacije, ov sa osvojingja len o čhavo. Šukar ine sar terno čhavo, šukar, brzo ine, fino, i ov, em bukjarno ine, ov ko treningja borinela pe ine, but, but trenirinela ine. Da, da. Akava sarinenga šukar tano isto te vakera, mislinava ka dujto mesto ki olimpijatsko srebrno medalja dobingja, mislinava, neli? Ili? Da, da. Srebrno medalja osvojingja. Amerikancoja boksuingja ko finale. Da, Stil Mekrori, Stil Mekrori. Da. Šukar tano isto te napomnina, man interesinela ma isto, me verujnava deka amare dikhutne, dali isi, ajde te vakera, dali isi i razlika ko adava, adaja doba, odnosno adala generacija sar trenirinena sine, sar sine o boksi uopšte, hem avdive. Dali isi nesavo, nesi reforma, dali isi nesavo promena? Na, na, mislinava kaj isto e adava, ali zavisini taro manuš. Jer svako manuš trebela te bijandol nesose. Te ovel le piro, talentirime te ovel za nešto. Našti tu, me za bokser bijando sijum ine. Ama dolingjum ko biciklizam, točko te vozinav, na uspingjum šukar. A ko boks uspingjum mange šukar. Ali ja, mora te ovel talentirime nešto. Sar, eke, na primer, o Ase Ruseski. Ov na ine odozom talentirime kobor mučingja pe o čororo. But kergja buti, but kergja buti i za prvenstvo Jugoslavije ka dža ine, o prasal ine dži ki Skopje, napal me džao ko groblja, ha mange višnje, irina mange napal, me 200 grama više, ov 2 kile, 3 kile manje. Ama kad geljum odori me prvak, me vice šampion na Jugoslaviju, ov našalgja prvo meč, on našalgja. Ali e, sa dži ki sreća da zavisi, sar pratinela tu sreća. A i mora te džane manuš ko ring, kad hulea, ko ring, kasa hulea ko ring. Da, da, odova vreme ine, miro vreme ine, but zorale arakle ine, but šukar. Odova Džafer Ališanović ine le protivniko ki Jugoslavija, ni ki Evropa da šaj ine le protivnike, nikad. Nezamenlivo ine Džafer Ališanović. Oja, i ov, i o pralesoro, i o Dželo, i o Džaferi. Kako sam, isi amen akate taro dikhutne nesave prašanje, pa me nadinava deka tumen samoglasno, znači, sarine, ma te birina akana koj te odgovorina, koj odgovorina, odova mangela te odgovorina. O pitanje džala taro Etem Severđan Kuča. Dali na bokseri Rom, rovela jekh maksumi, na džanav kasko, te čhol mikrofoni samo. Agjaar, o pučibe tano, dali pendžarena bokseri Rom ki reprezentacija bivše Jugoslavija Salim Bajram? Dali Bajram? Salim, Salim Bajram. Salim, Salim. Na. Me na džanav nešto. Na setinav. Na setinav. Okej, o Jusein Durmešovski pučel. O Ajdari taro Leverkusen? Ajdar, da, o Ajdari le džanava, šukar. Adaja generacija, mandar i ov popurani generacija. Me mislinava kaj popurani i katro Ramizi, katro Mamutovski, a i ov popurani, da, mislinava. Da, da. Mislinava, Ajdari. Da, da. Soske mange važno te napomenina, znači, akala anava trebela te napomenina len, ta bi te ačhon, neli, ko amaro protokolja, ki dokumentacija, ta bi te šaj te šungjona asavke legendengro anav, pošto anavkerdo i programa, neli, sar romane bokserska legende, i adaleske ka napomenina da asavke anava, kola so ka muke, neli, tragja ki amari romani populacija. Pa agjaar, isi amen jekh pučiba taro Etem Severđan, kova so me akana pozdravinava le, vakerela, dali tumenge poznato baši Selim Bajram? Mange nane poznato. Me da na šungjum. Ama kobor berš o bokseringja tano ki reprezentacija? Savo vreme, savo vreme te phena bokseringja. Da. Na džanava, me samo čitinava. Kotar i ov, kotar i ov? Da, neka pišinen amare phralja, znači, da, kotar i tano, koja doba, pa te šaj. Savo vreme bokseringja, ja. Da, da. E, agjaar, taro Belgim čhavo isi jekh pučiba, kova so pozdravinava le, vakerela agjaar. Dali tumenge poznato Ibrahim Mustafi tari Kumanovo? Da, da, Mustafovski. Adava i me romnjakoro ujkosoro čhavo. Aha. Ja, adava i šukar bokseri ine, 3 jata na prodini, znači, ov ine le talenti sar ine o Limanovski, isto agjaar, ine le šužo talenti. Ine šukar bokseri isto. Isi amen pana jekh pučiba taro Dile Ramadanovski, jekh pozdrav, vakerela agjaar: Seljami sarinenge, ma bistren me amale o Musa Limanovski, kova isto ine jekh taro pošukar boksera. Da, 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 baro seljami dži leste, pozdrav. Mo phral. Adava sam ja so phral. O potikno. Ova e. Ama kro šere pendžarene. Dobro, da pozdravim. A kakva amaro Dile be, Sami. A? E nekoskoro phral. Va, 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 dikha. Preteđa, preteđa, amare udžarave Lepče, soske o Lepče alo isto, bi trebalo da ko internet so pel. Te pozdravina amare phrale kola so akana momentalno, izvini, o anav bistergjum, ama šungjum deka tu vakergjan već so uspengjan, odnosno kola sine tre ambicije, ko uspengjan. Akana već ovda pelo taro internet, nae problemi, a on mađaje kako Sami Limanovski. Agjaar, kako Sami Limanovski, koj tano Sami Limanovski, uspengja ko po životo, hem te dikha kola ine leskere vrline, uspehije ko lesko životo, da bi te ačhol amenge da jekh uspomena taro rajo Sami Limanovski. Ek, sar najprvo te zahvalinama tumenge so ikalgjen akava, lelen jekh vreme amenge, oven saste. Pa, eke, negde okolu 72., 73. godina, sar so vakergjum e točka, nikljam ki čaršija, ulingjam ko boksija, ko treningija, sa, dolingjam adaja ine plakate, i geljam sar ine amala te boksuina, sar ine primingje len andre, ma na mangle te priminen ma. Jekh kurkese, jekh kurkese primingje ma. Šunena li ma? Šunava tu, šunava tu, super. E. Super. Eke beršese taj kvaš, već me geljum ko prvenstvo Jugoslavije, boksingjum. I geljum ki Banja Luka, ko prvenstvo Jugoslavije, sar so vakergjum e točka ni. Me bi zamolinava sve phralen te ačhaven pumare televizije ili so već dikhena, da, te šungjola o glas. Ili po mikrofona, ako na kerena lafi, te ačhaven tumare mikrofona, dokolku kerena lafi, onda ka mukhen tumare mikrofona, te na ovel amen duplo te šuna. O Lepče, pale. E, super. Aha. Lepče, ačhav tu to mikrofoni. Ake, ačhav mikrofoni, samo ka mukhav e kako Samija. Bujrum. Eke, ja. I ko prvenstvo Jugoslavije geljam, prvo meči, drugo meči, treto meči, četvrto meči, već ko finale aljum. A mi nek šukar raklo othar tari Banja Luka, kherutno, lende ki Banja Luka boksuinela bi ine, othar našalgjum lestar ko finale, uljum vice šampiona Jugoslavije. Ki reprezentacija posle geljam, reprezentacija mečija bajagi, od 74. godina ki reprezentacija do 78. godina ki reprezentacija non stop. Pa ki Kuba, pa Havana, ki Havana, pa ko Los Angeles, pa ko Tunis, Alžir, kote na geljam, phirgjam, boksingjam, sa jako, adava, akana šaj te vakera amen svako generacija piri najphari. Ali, adaja generacija amari so ine, od 72. godina do 87. godina, adava generacija našti bijangjol više nikad ko sveto. Nikad ko sveto našti bijangjol. Kad dikhe tu i olimpijade ine samo Rusi taj o Kubanco ko finale. Da, da, da. Samo ol, nesavo amaro sar ine o Mate Parlov, na primer, nesavo DDR so amare čhave Bugarcija, so ine šukar, Faradin Mustafov, trin puti ine prvak olimpijski pobednik. Čačo Andrejkovski, sa adala najzorale bokseri ine. Onda posle 75. godina pale aver berš, geljum ko finale, ko finale pale aljum ko finale, i kasa ka arakha ma, o nezamenlivo ki Jugoslavija, em ki Evropa, Džafer Ališanović. Ol ine duj phrala, jekh ine Džafer, jekh ine Dželjo Ališanović. Me le pobedingjum, ate uljum prvak Jugoslavije. 77. godina, ka boksina za Rudar Aleksinac, protiv Rudar Aleksinac ka boksina, i avela jekh publika, avela jekh publika i man pučela ma, sače Sami šačko da te skine. Nikad na šungjum adale čhavese. Jekh čhavo ravo, jekh slabičko, jekh slabičko čhavo. A ov pa me kad uljum prvak Jugoslavije, ov ine omladinski prvak Jugoslavije. Adava berš isto, 75. I akana ka boksina, ajde, boksingjam, pobedingjam o čhavo. Sar pobedingjam, gelo naopre i dži ki olimpijada, svetsko olimpijada, angjam medalje. Štar puti lestar samo našalgjum, ki Jugoslavija ine ma protivniko nikako. Samo lestar. I eke agjaar, dži ko prvenstvo Jugoslavija aljum, ki Balkanijada bronza osvojingjum, ko prvenstvo Evrope geljum ko 75. godina ki Poljska, ki Katovice inum ine, aljum dži ko polfinale, pelo mange štarto puti so ulo prvak Evrope o Rusi, Vladimir Zasipkov, i lestar našalgjum, i adava, džane sar ine koncerti adava so našalgjum. I Arkadalisi čhingjola, i ko ring civena i Arkadalisi, morandul te panda u početak kada alo, ki medalja pišingje lesoro anav. Taro Italijanco trebela te našalel, mandar pale bajagi valjani trebela te našalel. Ama pobedingja em pale ulo prvak. Evropski prvak. I dži athe aljum. Ko Balkanijade, meče ine ma reprezentativna but. Protiv Kubanci, ki Jugoslavija. Duj puti, duj meče boksuingjam athe ki Jugoslavija protiv Kubanci. Pa ki Kuba inum ki Havana, pa odori da ine len jekh turniri Kordova Kardin vikinela pe ine. Mini reprezentacija inam ine, me, o Sreten Mirković, em o Mirković taro Prokuplje. Pa jekh, pravo te vakerav tuke, okova dive baš aljum tari Kumanova, resljum ma o Cecko Lav ine manca em o Ace Rusevski. Vikinena ma kheral, ki kafana i bešaja. I geljam ki kafana bešaja, i ov phenela: Sami, phenela, džanea li tu te verujnea, phenela. Protikljum me sa o lila tire, phenela. Jedino mo aši, phenela, ki Evropa, o aša ine klašer nokaute nokautirinel, phenela, ki reprezentacija, i ko bantamaše, pe, akoše, but ine jako. Preko 30 meče nokauti so margjan. Pučela me, isi li tu našalde? Jedino, phenela, džanava jekh protiv Kubanco so našalgjum klašer nokaut, inače nane ma klašer nokaut našalde. Al prekidi ine ma, džane sar džala adava. Ko boksi, dok inan šukar prekinin. Miri karijera kad nakhla, i uprava, ajde ovamo, ajde onamo, i karijera nakhla, i izgubinea nesave mečija pri kraju, i odova zapamtinela pe posle. Adava nane šukar. Ja, karijera ki jekh vrsta, akaja greška kerela isto, znači, don deneska kerela o Mike Tyson. Kerela adala greške kola izgubinela pe karijera, kola adava akana mangela pale te iklol, ke. Znači, na karijera dok i šukar i fino, i kad nane karijera više, gotovo, prekinin, ama i uprava so vakergja o Buco i Teškani, i uprava ine asavki, koristinela manuše, pogotovo amen e Romen, koristingja amen but. Da, da. But koristingja amen. Pre te mukhav o slike, pre te mukhav o slike, Levče, ka dža samo jekhe pitanjenca, soske isi amare, amen uvek privilegija isi daja, neli, pažnja amare dikhutnenge, isi len prašanje, adaleske ka dža odma ko prašanje, kako sami ako slažinea tu manca em okola me gostija. Agjaar, samo te dikhav. Ake, akate isi amen jekh far, jekh pozdrav taro Kantur Irfan, pošto me avava tari Šutka, sar so vakergjum, podržinava normalno i amare boksere tari Šutka, ma te bistra taro Skopje. Agjaar, selam alejkum, dži tumende isi amen poznata boksera ki Šutka, but purane, o Redžepi, o treneri, o Džemaili, bokseri, e Redžepeskoro čhavo, o Skenderi, o Jadigjari, isi but poznata taro 1975. godina. Znači, akana dali adala na mange nešto vakerena, ja, ja, mange pendžarutne sarine. Mange sa pendžarutne adala na. Da, aki, jekh pozdrav dži lende da, šukar i tano te navedina, sar so vakergjum, avdive tano, znači, i programa vikinela pe anavkergi romane bokserska legende, i adaleske tano jekh isto mora, jekh podmoralno, laja amenge akava sar mora te vakera, znači, o anava akale legendengere. O Nedžo pučela o Šačirović. Fazlija Šačirović, lestar so vakergjum i Teškani. Samo lestar našalava ine trin štar puti. Agjaar, ake i Alija pišinela amenge, isi skopska legenda i karate ko Fan Fu, so isi le 10 dan bato em Kurta, duj phralja, Batahari, Murat, Ajvaz, Dževat, o karatisti, mande sine isto da ki gost, da džanava, me mislinava deka o Levče džanela le, hem o Orfeda, normalno, akana na džanava o Sefedini, dali tu kako sami džanea le, znači, ne, na džanava. Isto romani legenda karatisti, o kako Ajvaz Dževat, kova so ine le adava šaj pa amende isto ki emisija tu te ovel gosti, so me akaja le prilika isto le da, znači, pozdravinava le. Agjaar, Isi jekh pučiba čudno, interesno, vakerena, man isi ma jekh pučiba, koj najbardo taro bokserja ki Kumanovo? Sar? Koj najmardo? Na džanaja. Pa nane koj nane mardo. Nane koj nane mardo. Me mislinava deka me mislinava o Borduši. Pa svako khub dobro. Sefo, Borduši, a? Nane koj nane mardo. Me isi ma preko 400 meči isi ma. Wow. Preko 40 meči isi ma samo ki reprezentacija. Po jekh udar so te priminav ine dovoljno i mange. O Samija najmardo. Koj vakeri nane mardo, hovavela. O Samija najmardo. Nane, po jekh meči, po jekh udar so te primine ko jekh meči, pa dovoljno i. Da, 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 apsolutno. Preko 400 meči te boksine, te na primine udar, kote isi adava. Bravo, Sami. Bravo. A, adava nigde nane, apsolutno. Nane, nigde. Sami, man isi ma, sar so vakergjum, pre te mukava o slike, lepše ka dža ko adava, so prvo avdive kako Sami Limanovski ili uopšte tumendar, ajde agjaar ka pučav, pobuvleste. Dali nekoj bavinela pe akana sporteja, te ovel treneri ili nešto slično? Mislinava kaj o Redžo, o Redžo treneri ov odori, mislinava. Me na mangljum nikad adava te bavinav ma adalea, mada i nema ponude svugde, ama me na mangljum adava, adalea te bavinav ma više i adava. Znači, agjaar, na džanava, bre. No, Redžo te le treneri. O Jadigjari isto, o Jadigjari isto ki Šutka, inum ine kori leste isto ovda. Znači, o Jadigjari isto. Dobro, ake, diko, Nedžo već, selaminkerela, o Feva, kilo, o Ruso tano najmardo. Okej. Jekh pozdrav dži ko Admir Ispanovski. A me na kergjum, me na kergjum odozo mečija sar ola so kergje ki Kumano bokserja. Molim vas, tinge odgovor. Me akate ako kergjum preko sila 56 meči. Poviše na nas. O Limanovski najse meči si le amen. O Limanovski 400, o Sefo si le isto preko 100. 200, 200 si le, 200. 200, a? Ihi, tumari karijera i tani tikni. Prema tumende i tikni. Mašallah, Sefo, tu dinan mardo šukar. A tu dobro, so phenela o Samija, mera ki reprezentacija 500 berš nane hari. Znači, adava ipak so phenela, pa e boks te keren tu pa dosta. Pa da bome, normalno. Ked biringjam adava sporti, mora ja. Mora te mirina amen adalea, normalno. Ama tumende džanea so ine šukar ki Jugoslavija. Vak. Sami, si me pitanje tute, Sami. Ajde, izvolite. Sami, vaker. Sose ko ka dikhlove ine čhunga? E, pa navika, e, adava, čilo mange, navika. Džane sar pumpi, o manuš sar gazdela adava. Samo so čhungarava ki strana, em gotovo. Završini po meč. Tu džan li? Džan pe čhungar ko si tek mangea te, dok na čhungare na navikningjum, navikningjum, ja, ine ma but bare bala, šaj pa džanam i komu ine, adalese čhungarav. Taro tu nane. Šalinaja. Agjaar, navika, ja. Tu nane pravilno na kulteri sam. Bravo. Bravo. Isi amen jekh te, so pišinela jekh phral taro Ali Bajramovski, vakerela agjaar: Pozdrav tator Ali o Levče. Na ka vakerav najmardo, nego ka vakerav deka nemardo. Znači, ov i tano adava kova so uopšte na dobingja nisave, na kasringja nisave boksija. Na, na, o Salmani, o Salmani, tari Kumano, o Levče pala, agjaar tama. Sam le, akate zaman dosta, najmardo taro saven. Na, na, ko bokseri. Okej, isi ma jekh pučibe. O Salmani ne manikeni ko boks. Maniken. Agjaar, Levče, sarinenge akava akana, znači, na. Oj, ne, nežno, nežno. Levče, da, molim. Te puča, ako šaj. Mo pučibe i tano, amen kera lafi taro boks. Molim. Ajde, koj šaj te odgovorinel mange so značinela boks, kotar avela o boks, od koga egzistirinela, koj anda akava razvoj ko boks? Na samo ki romani populacija. Ajde, prašanje, onaka, kvisko neko. Koj kola da, na džanav me da. Ajde. Već koga boksera sine, jekh kvisko pučibe isi ma. Znači, o razvoj e boksenskoro. Ajde, čhavo. O Lepče, šaj tumen na džanena, odgovor. O Lepče šaj džanela? Ov i tano intelektualco. Aj. Ako džanela, me verujnava o Lepče deka džanela. Pošto khuvgjen. Inšallah ka dav odgovor. Pa dikhena, jar, o boks, što avela tari o lafi, boks avela tari engleska, znači, bokso te khuve dumukaja te vakera, pesnica. O boksi tano pred 3000 vor Christus, pred o Hristos, znači, ov avela taro Egipet. I posle o boks počingja ki olimpijada, ki Grčka, to je pred naša era 688 godina. Pa na tegani održini olimpijada, olimpijski igre, o gladijatora te vakera. O boks, znači, pred 3000, pred, vor Christus, pred o Hristos, a održingja pe ki olimpijada o gladijatora, to je vreme gladijator, bokseriba, 688 godina. Posle avela o boks tari Engleska, so 1681 godina počingja moderno boks te vakera ki Engleska. Znači, poteklo lesoro kela Egipto, posle ki Grčka, gladijatorsko vreme, i posle ki Engleska, 1681 godina moderno boks ulo. Znači, održingja pe kuri ava teatar, nisavo redovna boksija. Sar ne vikinbe pe ava Herzog von Albert, male, jar nešto. Ari, i, kuri akija tema khuvgjum ari poduboko te izučina hari o boks kotar avela i sar avela. E, znači, o boks, so vakeri o Samija, mora le te pridružinav le hari, najjaka amaterska bokseri ine o Kubancija, apsolutno, hem o Amerikancija. E, uzo lende amen da pripadinaja Jugoslavija, znači, ine dosta prijateljsko meč Amerika s Jugoslavija, o Samija poznato lese akava sigurno, o lafi. I šaj te kerav ke ine amen kvalitetna boksera, dosta jugoslovenska toj vreme. Pa se gela ko isi tu nešto slike te mukja amenge. E, mo pitanje jekh, isto, savo e najuspešno romano čhavo bokseri ko sveto? Romano. O Redžepovski. Na. Tajfur. E, bravo. Znači, o Tyson, ine akana jekh profesionalno čhavo, kotar i adava čhavo. Tyson Fury. E, ke jar. Tyson Fury, o svetsko prvako tari Engleska. Apsolutno. Jekh aplauz sa Efendi. Tumen lena mandar. Znači, on ki istorija. Lepče be, abe, nemam prašanja veke, sa tu odgovorinea već prethodno, me te postavim. Allah, neko le so, Lepče, džanela i buti. Izvini, izvini. Pošto dikha, tu prelelum to voditeljstvo, ked ikljovea vreme, kova ki sik pučava. Nane problemi. Ajde, mukh amenge nisi. Čorala, čorala, Lepče, čorala. Kađa, kađa, Lepče. Agjaar, na džanava, ovi si le nešto specijal, ke šaj te arakhel amenge. Adava avela ko krajo, soske adava. Pa tu uključina amen. Ač, ač, ma sigurno. Agjaar, isi amen pozdrav. Isi amen prašanje taro Mendo, vakerela agjaar, Mendo Lomačenko sebi Dželadin, vakerela agjaar. Pozdrav sa dži ko purane legende, ama isi ma jekh prašanje. Dali isi nekoj taro Roma, osim Muhamed Ali, Veli Mumin, Lela, javer o gong? Isi, sar nane. Isi but Roma, ama te dozvolingen te spomninava adale čhaven, adala šukar Roma sa amare, so na spomnindam len uopšte erat. Adaleske tano važno te spomnina len, apsolutno. Eke, agjaar. Isi ma jekh mo bratučeti taro Štip, Omer Demirov. Ov prvak Jugoslavije, omladinski prvak na Jugoslavije, treniringjum le i spremingjum le za prvak Jugoslavije. Ov jedino nane mardo. Le trin runde ko šero našti khuvel le, uopšte našti pogodinel le, uopšte, uopšte, uopšte. Odozom tehničari sine šukar čhavo. Onda manga te spomninava rahmetlija Ibrahim Skenderovski, tari Kumanova, mo amal. O Ramiz Mahmutovski. Anglal mande boksinđa ki muva kategorija. Onda manga te spomninav o Jašarije, ke, Selmanesoro dad. O trin, o štar panč phrala Mamutovski sine, o Ramizi, o Mećabili, o Nedžatini, o Pope, sa mangava te spominel len, erat te romani emisija akaja te spomnini pe o Roma sa amare. Apsolutno. Apsolutno, apsolutno. Isto o Džaviti, o Hasanov tari Skopja. Me lese džanava le najpopularno tari Skopja so i o čhavo, ov i najpopularno kotar sa. Tačno, jarte, Džavit Hasanov, tačno. O Džavit Hasanov najšukar. Manca boksirini, tamni kategorija boksirini. Oja, manca isi le jekh meč isi le. Ama adava meč ine boksingjam šukar meč. Ama ki trito runda brkingjam mange ki jakh slučajno palce, štar dikhava angla leste. Ja, agjaar našalgjum o meč lesta. A inače, ov i bokseri, kvalitetno bokseri. Oja. Inače šukar bokseri, iki Šutka ine bokserija, iki Šutka ine bokserija bajagi ki Skopja, ama ki Makedonija, sar so ine o Roma ki Kumanova, na ine nigde. Ni ki Bitola, ni ki Skopja, ni ko Štip, nigde ni, ni ko Veles ni ine, sar ki Kumanova so ine o bokserija. Ja, adava mangljum te spominav samo. Ni ki celo Jugoslavija sami ine, sar kumanovska bokserija. O Roma. Agjaar, me spremingjum nešto, a ka dozvolinen mange te mukhav tumenge adava, em tumen šaj te komentirinen adava. Znači, sar so mangela šaj te prokomentirinel, a me ka mukhav, ka trudina ma te šaj te sikavav sa amare dikhutnenge, a ujedno tumenge da šuže slike, purane, ko so aki zbunarindem le nekako. I te dikha, dikha šaj tumen adava te iskomentirinen. Akava i tano Jean-Claude Van Damme, isto Rom. Taro Kumanovo, taro Srebrenko, Levent Bautovski. Abe, Levče, be, dik so gelo Levče, dik. Akava sine pre duj dive i slika. So, a slika i da pe. Akaja i slika tari taze, tari bašikaldi, 2020-a, akana i slika. I Levče, be, svaka ti čast. Znači, pre duj dive sine. Džanela sami o Limanovski. Gimnastičari, znači, inum ne fenomenalno. Boga mi, baš agjaar. Još uvek ikera ma. Baš. Još uvek ikera ma. E, dik so vi. Znači, koja je telo 1986-a. Ace Rusevski. O profesionalco kumanovsko, o Ace Rusevski. Kote je akava, kote? A, ki Kumanovo, okej. O, uzo lesro kher, ate. A, da, da, da. O Ace Rusevski, znači, akava profesionalco. Dobro. But šuži slika ke. 86-a. E, o Šabe Mustafovski, dikh le mama. E, o Šabe Mustafovski. E, ke o Šabe. Le bistergjam le, le bistergjam le. Oja, baš bistergjam le, tačno. E, ekipa šukar bokseri. Ja, ja. E, ke pale Ace, hem e. But šuži slika ke tine profi. A kala koj, e, akija i, akate šaj te vakera me koj, znači, me desno skroz, o Šabe Mustafovski, o Petrović, em o duj sudija, koj neki, ki Poljska kad geljam sami. Kad margen tumen e Šabe avri, amen andre ko disko. Ko Zavže, kad margen tumen Poljakoja, amen, e, ko Zavže, bravo, Sami. Ma spomni asavke bukja, ma. Ako, i privada sa, Saše. Akija slika inam, me levo, znači, o Levče, Ace Rusevski, upre, Terdova desno, skroz desno Šabe, o Daljo em o Vlajko. Znači, bokserski klub Kumanovo. Da, da, da. Levče, aj me ka ikerav, a tu vaker o anava lengere. Koj akava? Nane problemi. Koj akava? Pridružinaja amen sa amene. Znači, slika kija vakergjum, me, Ace Rusevski, Šamedin Mustafovski, o Daljo em o Vlajko. Dobro. E, Puzović, ako, koj je? Mirko Puzović. Da, Puzović, o Mirko Puzović, znači, prvak Jugoslavije, reprezentacija za Jugoslavija. E, adava etke o bokso, neki Jugoslavija sami. Ajde, sami ker lafi. Marijan Beneš. Bravo, ko profesionalci, mašallah, Marijan Beneš. Amaro kad huningja ko profesionalci, ako. Da, apsolutno. Da. Apsolutno, znači, Jugoslavija, da. Eke talo isto Marijan Beneš. Da, da, Marijan Beneš. Znači, akala tale prvake, akate kad eke Mate Parlo, kralj ringa. Boga mi kralj. Nezamenljiv. Le mangja te resel le, i o Ace, i o Kačar sarine. Ko tadi Kačar, o Puzović, em o Ace. Skroz desno. Da. Bravo, Sami. Mašallah. Barilam phen tuke zaedno lenca, maj. Eke Sami, e Samijasere purane rukavice, Samija, ka lenca. Muhamed Ali be akava. Bravo! Eke amaro Mike Tyson, nekol sasto. O Ace ko profesionalci. Ake Ace Rusinski pale. Da. Ov sine Rusinco. Eke Ace Rusinski akate. E, šaj te irine palal o Džavit Hasano. Te sikava le. Džaviti, me mangljum te vakerav ko Džaviti, da. Džavit Hasan. Džaviti, ate, eke tano Džaviti, trito. Znači, maškaral. Skroz maškaral, Džavit Hasan talo. Eke, ov. Na ko trenerke. Ko trenerke, ko parne. Džavit Hasan. Akava. Ko parno maškaral, uzo Crnco. E, advaj. Da, da. Jekh taro najbolje boksera ki Skopja so te phena dži akana so boksira boks. Šaj te dža dajle. Ko Ace Rusinski, koj? Akate Ace Rusinski, da. Eke akate o Kaćo, Jakupi, e, ake i reprezentacija sine, znači, 84-ta mislinava, kova sine. E, aj, pomožin ma. 81-va, 81-va kova pišinela. 81-va, ne, našti dikhava, izvini. 81-va, i reprezentacija na Jugoslavija. Sitno but pa našti dikhav len me. Sitno but pa našti dikhav len me, aj. Ke trebalo. Šaj li te barakere len? E, reprezentacija. Ake me ka promenina po hari, po hari, pa tumen. Ke o Bogujevci, kad margja e Bogujevce. O Ace Rusinski pobedingja e Bogujevce. Mehmet Bogujevci, Mehmet, tari Priština. Mehmet Bogujevci. Apsolutno, bravo, Sami. Eke akate Jugoslavija isto, Ace Rusinski, znači, akala legende amare Kumanovska, te vakerav. Ja. Eke o Skender Ibrahim Skenderovski, akava e o prvo. Ke o Čombe, Ibrahim Skenderovski me, a? Da, apsolutno. Ke o Čombe, me, o Kaćo. Eke o Ace Rusinski ki khere ko podrumi kergja pe sestava. Eke o Jadigjari akate. O Jadigjari, oj. O Jadigjari skroz desno. A. E, o Biser. Eke, ajde. O mome. O Biseri. O mome. E, o Biska. Rahmetli, ov da mulo, Sami, nakša ov da. Oja, oja, taka. Biseri, hoće, naravno. A, ja, akala taro, taj knjiga. A. Eke me, o Svetić em o Petrović. Bravo, Sami. Mašallah. Akate bez borbu dobingjum. Sa tu sian ko slike, Levče. Eke. Molim? Sa tu sian ko slike. Akate but jako, pherdo slike, idemo dalje, but i sitna. O, Holyfield, Mike Tyson, Holyfield. Muhamed. Mandela, Muhamed Ali. Evo predsjedniku. Niko Muhamed Ali. Eke to, Muhamed Ali. Sylvester Stallone, Muhamed Ali. Isto, znači, o khelibale, akate o pokretija. Čhajli sri. Taro Muhamed Ali i Lejla. A. Mike Tyson. Kraljo, kraljo, eke akala i sa kralja, Sami. Boga mi. Akate kad phurilo Muhamed Ali. Oje. O Mike Tyson, Muhamed Ali, adija slikine. Eke i Lejla isto, čhaj. Eke tale akala, o phrala, Kličko. Kličko. Diklen so sa ruva upro len. E, akate o Sefo. O Sefo akava. Sefo, Sefedin. O Buco. O Buco. Koj talo levo? O Naipi mislinava, dikhava šukar, akava prvo puti o samostalno kada čini Makedonija, Levče. Akava taro prvo puti kada čini samostalno Makedonija, te komo lam državna prvaki, demek, te prati, injam kukureca, normalno ki Makedonija me te pana. I te prvo puti so injam državna prvaki na Makedonija. Mašallah, mašallah. Idemo dalje. E, kad uljam sportistija, kad uljam sportistija, me hem o Ace. Sportisti na Kumanovo. Samo so počingen. Bravo, Sami. Čestitam. Sami Limanoski sa 400 mečevi, mašallah. Akate, znači, nevi slika ki aj tali, znači, o disko akate, em o klub 84 so vikini pe akava. Em o amaro, o gradonačelnik Maksim. Akate o disko kolo isto, šaj li te barkerem gero slike tu, Sevgjul? Našti. Našti, na. Našti, okej. Sitna but slike našti kal. A, našti, našti kal, dali ka šaj, našti. A na mangava but te čačkina da. Ma te našale pošukar. Te čačkina. Akava so isi amen. Mole ma čačkin, mole ma čačkin. Karadža. Te na ovel amen problemi posle. U redu. Oje. Internet, nešto, dikhe ko kompjuteri nane sar so valjan. Aj ka džakrik. Koja, kate na dikhava ništa. Eke o disko. O Elvis, maškaral. O Elvis. O Elvis, o disko skroz levo. O Elvis. Eke men. Eke. Akava i poti Bugarija, poti Bugarija, peldasko me boksiringjam ki Kumanova. Tu sen akava, neli? Seferi. Oja, me, o prvo, o Buco. O Buco akava, okej? Da, da. Emo Salman. O Salman, mislam deka te emo Dževatu za mene. O Dževati taman. Akava i poti Bugarija boksiringjam prijateljski meč. Aha. Eke akija pobari slika, znači poviše džene. O Jadigjari da. O Jadigjari le kate našti dikhaja amen šukar. Ako isi ma novčar, ama trebela ma pojaka. Akala o Jadigjari akate. E, Ane, Ilievski, me, em o Petrović. Eke palalo, bravo, palalo Buzle, o Gievski, em o Cvetić. Uklingja e Buzle ko dumo. Okej. Akija slika o Muhamed Ali ace talo. Akava o disko, em o disko. Oja, ovi tano. E, o disko ovi talo. Ovi tano. O Sameti. E, akija najnevi slika. Okova dive so siklinjam. Akija i nevi slika, i nevi, 2020. Oja, akija, akate vakeri, i, be, Liman, phenela, dievo, kako gi nokautiraše, phena, ne, be, ne zajebave. O Ace ruski sto, Sami, mašallah, Sami. Eke, akate Sami, sar spreminea te ikle ko ring. Oja, me, o Gutović, o Petrović, hem o Ace Rusevski. Anglal o meč, ama kova meč i našti da ma godija. O disko akava. O disko akava. O disko. O disko taman, taman o disko Sameti. O Buco. Hem o Muhamed Ali ace. Dobro. Idemo dalje. Akava i protiv Priština, kad ine o derbi. Akava? E, adija tiri slika, Sefo. Na, na, okja palal ko ring ko Sefo soj. Ava i protiv Priština ine amen, o derbi meč ko boksinav. Ki sala tek ine amen, 6000 publika ine amen, znači tek ine najperdi sala. Da. A ti ine o deki ine. E, akija slika Sami purani, e, ko Sefedin Calievski. Sefo, vaker amenge taro akala pe hajra, soj ki men zakačime tuke. Ala, igra ke samo medalja mire te phena, em o narodna, em akala mare te phena, domašna te phena ki Jugoslavija. Ajde, dža podrike slike. Super slike, idemo dalje. So fini uspomenja, so šukar, majko. Akava, ajde, rika, karik. Akate isto disko. Muhamed Ali. Akava i gelam te boksirina ko Romano Gong, ki Skopje, kad i kerio Jadigjari. I ate inam sa o terne šave. A ja akate akava inam sportist na godina me akate. Akava tano 86-ta godina. Man so deki o Mačgalo atletičari, džanea le tu. Oje, oje. Dikha me o Goce Doçev. Džana, džana le atletičari, prvak Jugoslavije sine, ki reprezentacija. E, kate mu da. E, stop akate. E, ke jar. E, akana kate, kate ka mukhav o Sami Limanovski nek objasnini hari, ov i pophurdera amendar. O Jašare kate maškaral, dujto taro levo. Sami, koje godine počinja te boksirini? Da. Anglal mande bajagino, da. O Jašari li ov? Da, o Jašari, ki dujto. Znači, akaja godina, po moje mišljenje, šaj to. Sose me kad počingjum te boksinav, dik, Lepše, me kad počingjum te boksinav, ov na mislinela ine o ringija, završinđa lesiri karijera. Ov kerela ine o ring. Aha. Kad me počingjum te boksinav, ov kerela ine o ringija, ov na mislinela ine sa, o Jašari. Ov to Kose akava maro tari mala, Kose Berberov. Akava levo koj, dali o Slezović? Našti dikhav šukar tikni slika. Ja slike dek esro dat, Allah rahmetlija, znači, o Jašari. Da. Dobro, ni familijarno. Pa tharavlo boks. Eke o Ramiz Mamutov. Ajde, Sami. Ramiz Mamutov, znači, teško kategorija. Jedino romano, jedino romano čhavo ki teška kategorija so ine amen. Em prvo so ine prvak Jugoslavija, taro sa Roma. Omladinski prvak Jugoslavije ine ov. Jedino Rom prvo so singja. Akava i ki Skopje. Ko Kale, athe boksingjam, em athe sikingjam amen. Eke athe inum me, o Ergini, o Ane. Akija slika, akija slika tali savi akana. E, ačhova akate, Sevgül. Ajde. Sami, akate, kaj o Sami, iklilo li? Ka avel te tharel jekh cigara. E, akana, o dujto talo Metuši. O Metuši, amaro akate ko diso soj. Ki slika. Kova Metuši? O Metuši. O Metuši, o Metuši. Me, amaro. E džana. O Metuši. O Boško athe. Dik si ličini sar o čhole. O Metuši, jeste, o the o Metuši da. Akija slika tali Tari Skopje, akala o bokserja. O Dukovski, o Dukovski. E, akate, znači, o Petrović, o Muhamed Ali, Akava i reprezentacija na Makedonija. Dukovski, okej. Akava sa štrajkoli, sve. Publika, sigurno. E, akana, Sami, vaker amenge, akija slika so vakeri. Sami, ače sirin palal, Sevgül. Ake odma. Ačhta, nekoj Sevgül, ako može, opla. Odma, odma. Nema problem. Nekoj. Ajde, kaj si? Da. Edva e dikhe. Taman, taman astargjem šukar o slike, pišinge. E, e, ki dikhe. Ačhe, tako ta čilem. But slike bičhalgjam be, phrala, gudle. Oe, po, ov ine glavno komentatori. O, ta leske, stvarno, stvarno, znači, fenomenalno. Trebalo to. Sa ki dingja len, sa. Sa ki šukar. Ko jekh than, ačhe, i kad. Eke o Muso mo phral, dik. Dik mo phral o Muso, dik. Akija, ej, but gelana ko Musa. A, Muso mo. Gelan. Džan ap. Ač, ač, leč, ač. Ač, slika kaj ačhile. Da, kate si, mislim. Ačhila, ač. Adves. Ač, akana, akana, leč. Slika dija. Adi ine ko kino ko. Ajde, akatar o bis. Eki ekipa mari, dik saj. Vreme kad bokseri. Oe. Ko stadioni ine adava. Problemi, ma. E, akana. E, ja, nema veze, ja, me. Na khav. O Vase, o Pačuko kate. Ovde nešto te. Da. Akana podur gelan. Dura kergjan la, točkerine fino paše angjan la. Ja, akana najšukar. A? Aj ka tikne. Akana pošukar. Hari bara kerla. O točkerine pošukar. Karmini pare kana šara slike, Lepče. Ake, Lepče, ač. Aj ka provina. Nekako te kera. Na be kanala, madara. Eke, akate, hari pobara kerela hari. Akana pošukar. O točkari ine super. E, super. Ajde, ajde. Na, isto tikni, o točkari, bomba! Lepše, eke, Jan lepše, Nikolo. Kote i ko bijava kova be, lepše. Znači, o Musa Limanovski. Kole bijaveste. Akate ko Disedo ine alo, o Musa. Aha, aha. Arakhlja amen, aha, le, kingja amen. Super. A koj e kova? Koj e kova? Ko Ahmeti. A, ko Ahmeti. E, o Muso Limanovski taro Samio phral. Ovi o Musafet Limanovski. Dobro. Eki purani ekipa amari, dikh sej. Da. Dikh sej, zlatna ekipa kija. Na, sami našti irini pe akava vreme više. Ma jo, nikad. Savo ki irini, na. Idemo dalje. Tu irinea tu palal, deda. Ara, Sevgül. Ne. Ač, oje, pa palal irinea tu, Sevgül. Ač, ač, ač. Na, ne, na dikhlem akava. Džan anglal. Koj akava? E, stop. E, o ko, sar ine Sami, Sami, koj o akava? Džaviti. O Džavko. Ajde, Sami. O Džavko le akava. O Džavito, o Srbo. O, eve, o Džavko dikhava me, oje, o Srbo. Tu e mo. Eke, o Feruzi bokser. Ej, o Tajson. Bravo, Sami. Bravo. O Feruzi, o Feruzi, e, zazivingja e Tajsone. Akate akana si. O Feruzi ki kole Tajsonea. Džanea soj buti akate. Korona napadingja, nane bijava, nane koncertija, i rešingja o Feruzi mukhela i muzika, nane bijava, nane koncerti, i gelo ko boks, riskirini po životo, ama pre te iklol e Tajsonea kergja testament. I posle iklola le. Zajebani. Ajde ki brzina, lepše. Akate ekipa o Levako tele, akija ekipa ine, zorali isto, Sami, ne? A. Šabe, tu inan akate isto. E, kja ko me ka iname ki Beograd, ko Radiš i Beograd iname turnir, me o Burduš o Samani, mo Busi iname. Iname te ke o Mladinsko Revine, ke o Radiš i Beograd, i ate amen savre marjam, i tek amen o tak počinjam amen, demek, te iskava de ko Kumanovo, stvarno isi le te pena. O Buzo našalgja, amen da lila o Sofija, diminjam e Sofija. Samo o Buzo našalgja. To te ja, da, greška. Da, da, da. Dikh soj akava manuša. Dikh soj krasno. Kjo, o Muso Lase Petlarski? Adija slika, nema veze. Eke, akava nane li o Muso Petlarski, em o Šemsije? O Šemsija, da, o Šivano. Oje. O Bedžet. O Bedžet Šemsije. Apsolutno. Da, Bedžet, Bedžet Šemsija. Akava o disko, akate ki Germanija. Aha. E, kate o Sameti akija slika. Apsolutno. E, dikh soj. Znači, ovo je vreme, brakja, više nikad slika buti boga. Šukar. Eke akate o disko, o Aci Rusinski, em o Okjaj. E, e, jaka ekipa. Ki Skopje. Ej, Sami. Akate to kuferi, dikh le soj. Oja, ač ova te curik, te gül. O kuferi ine o te komentirini la adija slika, ari o Samija. Oja, akava i za Tunis spremingja amen. Ajde, Sami, komentirin la ari akija slika. Pa, hari iskreni, akate o Zoran Dedić, o prvo, po Ace Rusevski, Ace Rusevski, o Zoran Dedić, but sitno, but sitno si dikha me, akija dukana. Ate o Mikan Popović, ate o Bruno Hrasinski. Koja godina, Sami, akava? Pa 75-ta ili 76-ta li, agjaar. A Sami, koja godina? 75-ta dali 76-ta? Mašallah, idemo dalje. Ajde, akava injan pobar, saven ekipa, smrti. Sefo, tu iran. Akava i ko vreme akate kad injam jo, kad injam jo treneri. Te tremnjam te pera tari drugo liga, ov alo posle uštinjam, ko prvo than već posle margjam me so Kragujevac, i našaljam ko eliminacija, dali te phena, 12-8, ja našti khuljam posle prvo liga pa te khuva. Eki me treneri, o Šemsija Bedžeti, kerava le se kova sa. Da. Ej, ej. Akava Brezo prvo. Ramadani. Eke, eke. Ej, o Sašo, čave. Eke, eke, komentar šaj samo sa mi te dol. Eke. 87. godina, sportist na godine mle pale, me proglasinjam ma, a te Sašoja zajedno. O Sašo, jera, ej, be. So zoralo raklo ine, čhave, Sašo rahmetlija. Ama pre te iklol uvek mastika vazlane, sami džane tu bare. O, na samo ov. Na samo ov, but bokseri agjaar. Pijena pe jekh duj mastike, hulena ko ring. Te našali trema. Oje. Da. Pa o. Ej, akija purani slika našti dikhael. O Bratislav Ristić, kad ka hulel ine andre, obavezno, birak, jako no hulel. Kate, o Roma. Kad ine o Roma? Akava o Šero galiba, Šero, kad ine o Dresja. Fudbalera. Šaj li, Sevgi? Ej, te la, o punjači samo te perav. Činela kija, Sevgil. Pobari? Geli baterija mandar. So mange? Vaker le. Te pojačine akija slika. Akija i tali arhiva slika, amare romane. Nema veze, ajde, muk, ajde, idemo dalje. Leše, me akate ki reprezentacija ine ko pripreme. Za Mediteranska igre ki Sirija. Akate misla deka mansa tano tari Priština, so i boksere mo, o Abedin Lika, Dobrašinović i Makoli. Abedin Lika, tačno, Abedin Lika, te, o prvo i Abedin Lika. A pe injam ko pripreme ko Split, spreminjam me za Mediteranska igre ki Sirija te džane. Aha, aha. Šukar bokseri ine Abedin Lika isto. Ine, ine, isto, šukar. Tari Priština li, kotar bokseri ine? Da, tari Priština. Oje. A sami? A, prištinsko. E, akija slika, dik pale geli sigate. Eke kate mo čhavo Devis, znači, uspingja e Tajsonea te slikini pe slika. Katalo o Tajsona kate, i gelo o Devis lea slikingja pe. A, on gele, me našti gelum, vakera mašallah. So šukar. Sine izgleda akala slike sa više. Ili? Levče? Gotovo izgleda. Akala dikhljam len. Akala dikhljam len. Sa dikhljam akala. E, pa dobro, akala sine. Da. Ajde. Levče, me mislinava deka Sergio, za akala uspomene. Me nadinava deka tumen uživingen ko akala purane vreme, a hari irangem tumen palal. Me zahvalinava e Levčeske, akaja sine ideja e Levčeskiri, koja so uspengja nekako te arhivirinel akala slike. Me mislinava deka akala slike ka ačhon, znači, i ko YouTube, na samo ko YouTube, nego i ko socijalna mreže, kol tumen o šajipa uvek te dikhen, hem dži kote sien dživde šaj te dikhen i adala potomcija kola so ka aven palo tumende, kola so ka oven, te vakerav, aktivna ili, neli, šukar sportiste, olen ka ovel adava šajipa te dikhen koj sine adala legende, sar o Seferini, koj sine o Sami Limanovski, o Levče, o Orfe, hem panda but, but javera. Adaleske akana mi jekh baro sasto e Levčeske so omogućingja akava te kera, me nadinava deka sine zadovoljni. Neko sasto mučingja pe. Levče, mučingjan tu. Neko sasto, neko šuna, ne. Ov tu da sasto, so vikingja amen, neko. A ka arhiva te ačhol amen uspomen, isto unuke, paraunuke amare, ka šunen, ka dikhen. Boga mi, šukar ideja ine, prekrasno, o slike ine man, znači, ukras Marica. Ne, vakerava ake o Samija, me, tu, Disko, o Fej, isi pana boks, o Sefedini, o Dejan Avdi tremingja, na so khuvgja, znači, o Šerka, isi amen pana but čhave boksera, šaj te uključina amen, ja. Nema, nažalost, na uspingjam sa amen, ali pa inum radosno so o Samija posebno učestvingja amenca ko akija emisija. Stvarno, but mange milo. Super, oven saste. Neka e Samijaja sine amen but pharipa dži kote uspingjem nekako tehnički. Sine amen dosta problemi, ali šukir Devleske. Me hulingjum be, na džanava te huljav be, na džanava so, tako da. Me vakergjum kako Sami, šun, te i potrebno me celo rat ka mučina ma tuja, makar jekh sekunda te khuve, ali ka uspinava. O, Levče, pali manušni, šukir e Devlese, oj, dak, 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 arakhlja, be te ovel ine koku, phena, gotovo, ačhilo. Ake, gere. Me bi zamolinava sa, znači, amare dikhutnen, uživinge, šuže komentarja, komentarja denge, isto sar nadinava deka tumen da uživingen ki akaja prekrasno emisija, amen već 2 sakja te ekvaš skoro ka phera akana sar siem ki emisija. Me izvininava sa e dikhutnenge ko adala tehnička problemi, ali ipak akaja tani samo jekh tehnika, znači šaj uvek te iklol nisave, neli, neplanska bukja. Me bi zahvalinava pojedinačno sarinende tumende, bi davine tumen jekh zaključno apel, te šaj te apelirinen dži ko amare dikhutne, soske ola tane la verna gledačija, kola so uvek tumen pratinena tumen, pa adaleske bi davine jekh prostor te šaj tumen te odazivinen tumen, odnosno te apelirinen dži ko amare dikhutne. So bi mangen sine te vakeren, pojedinačno, bujrum, phenen. Znači, kastar ka počina, ajde, me ne moraš te birinav. Ajde. Ajde, Levče, ajde, Levče. Ajde, šaj me te počinav, pošto me kova, ajde, kerava seljami sa ki posle Kumano, te počinav i ki Balkan, ki Evropa, normalno, ko disel, sa so ka dikhena amen, i but inum zahvalno so amare amala učestvingjan ko akaja emisija te predina harica te vakera amendar, znači te ačhol ki arhiva. Baro apel savenenge kerava, baro seljami kerava, sa e muslimanenge isto, posebno. Adava i mandar. Šaj o Samija Limanovski prednost dava le. Ov sasto, Levče. Ake, gere, ake, zahvalinava, zahvalinava e ekipake najprvo, so ulavgja vreme amenge akate. Em nek oven saste sa akala so dikhle amen, nek oven saste, nek oven dživde, inšallah. Oduzom. Kako Sami, ov sasto. Amen. Ka dža dži ko Sefedini? Ake, me prvo ka pozdravinav prvo tute, Meleše, znači, so stvarno kergjan akaja emisija te phena harica tol, agjaar dikhli te phena, te keda amen te phena šužo, te phena, akala te phena amare amala sa te phena so inam prisutna. Em pozdravinava sa e amalen, nek oven saste so inam amen akala duj pa satija, so šungje amen, so dikhle amen, jekh baro seljami savenenge. Hem ka dav o lafi dži ko amaro Orfe. Ov sasto, Sevgjo, te pozdravinav prvo tut, pa posle te pozdravinav eke te misafiren so ine avdive celo rat amenca akate, o legende taro bokserija i dži ko te dikhutne. So molim te vakerav jekh apeli samo, so pučljan ine preska tu dali neko bavini pe panda eke trenikonca kolenca. Za žalost, so isi amen akava COVID-19, tu barem sa so džane amendar tari amari organizacija taro Karmen FV, da isi amen namera e terne čhavenge te kera makar jekh puti ko kurko ili duj puti ko kurko, lično agjaar te samo sar hobi, te aven te šaj te trenirinen tane eke o Levče, o Burduši, o Šerka, ola sarine mangea isto te učestvujnen ote, te šaj čhavenca te vodina harica ni trening, šport. Da. Ov sasto, Orfe, akana bi davina o šajipa tumen, pošto siem boksera, em džanen o anava, ajde, prisetinen tumen ili jekh jekhe pomožinen te pozdravina, odnosno te selamina, hem te navedina da adale legenden kola so na sine akate, pa bi dav o šajipa dži tumende, pošto tumen džanena. Znači, o anava, adala anava kola so perena ko legende. Bujrum, šaj, Levče, te počine, em, ili bilo koj te šaj te pheren, neli, te na bistra niso, nikas. Ili ko mogućnost but brojke te nandina len, neli, ko akaja programa. Za mange tano žalost, žalost so Ajde, avdive Samija neka kerel ov najphurder amendar, ov džanela najšukar. Ajde, Sami, prednost dave Samija. Na haljilum akava so ine o muabeti. Te spomnija se purane bokseren so na sine avđe. Te na brojne bokseren. Aha, dobro. Veke vakergjum me okova, i točka ne vakergjum, kotar o Mamutosko phrala sa, eke žalosno so o Redžo na alo amenca, e rata kate te ovel ine o Redžo da amenca, fino ka ovel ine. Me predložingjum i e Džaviteo Asanov preko lesto, ama i ov da dikhava na alo i ov da na ine, žalost, šteta. Inače, sa o bokserja, o purane, o bokserja so ine, vakerav tuke o Skenderi, o Ibraimovski Skender, mo phral o Muso, tari Švedsko, eke tano me tetkakoro čhavo, taro Omer Demiro, eke kas pana te spominav, isi o Jadigjari, ovi dživdo, mislim, okola o čhave, o treneri na kraj o dunja izgleda. Ako neka koj isi panda, na posetinen ma panda, koj isi bokseri. Kako Sami, mange tano važno te spomninen pe adala legende onava. Oje, oje. Te oven spomnime ki akaja emisija. O Burduši, o Šerka. Oje, taka e, tačno. Deme, o Šabe. Okova sar ine, o kolesoro be. Bistergjum o Turkijani, o Turkijani, sar ine o čhavo o Turkijani, ama o Tuko, taman, taro Disodo. Oje, o Turkijani. Dali sine pobaro uspeh taro Redžep Redžepovski, taro amare Roma ko medalje? Na. Na, olimpijsko medalje, te ane srebro, olimpijsko medalje, kada si bari buci. Eke koda sine mange žalosno, avdive si ki celo emisija na anasa amen nisave slike lestar, makar te pokažino pe, te kero pe taro leskoro uspeh nešto lafi, pošto ov si praveno legenda romani, me mandar vakerava le za sportisko legenda, naročito ko boks, da ko sveto na najpobaro legenda lestar. Dobro, ko javera prilike ka pokušina, jekh šaj te obećinav tumenge, pošto selamin kergjem sarinen, me šaj te obećinav tumenge, Levče, pogotovo tuke obećinava, deka akala slike so tu bičhalgjan, me ka pokušinav te kerav lende jekh slajda show. Znači, te šaj te baš muzikaja, hem sar so trebela, teksteja ka pokušinav, bravo. Ovel muklo ko YouTube, neka ola adava jekh prste, jekh poklon mandar dži ko tumende. Adava so. Arhiva. Tamam. Te kerava, da bi tu to. Ov sasto so vikingjan amen tute. Oven saste, oven dživde. Iringjam amen, na skene napala. Oven sa amen saste. Da, da. Oven tumen da but saste sar pojedinačno, znači, mangava te, ne bute, kako Sami Limanovske, so tu odazivingjan tu, tu sian sine prvo kova so odma vakergjan, me avava i ačhovela ko adava. Me adaleske isi ma jekh baro pozdravinava akava, stvarno, znači, sar jekh legenda, za tute jekh baro sasto, hem inšallah te živina amenge pana but berša, te ove amenge sasto vesto, te... Amin, sa tumen te baro baro, inšallah. Upra tute, upra te familijate. Te živine pana but berša, te ove amenge pana but. Sa tumen te baro baro, inšallah. Inšallah, uvek te dikha amen upra tute, hem te zadovoljina amen. Amin. Amin. Sportsko aspekt. Jekh baro ov sasto dži ko Levče, Levče ov sasto so sian sine, znači, doboka kooperativno so uspostavingjan, znači, sa o mogućnosti so isi tu, dengjan tutar ta bi te ovela akaja programa sar so uli, me smatrinava, me verujnava ko adava deka amare komentarja deka tane prezadovoljna taro akaja emisija, ov sasto so tu improviziringjan, znači, ko adava momenti keda sine ma man o problemija tehnička, kova so uspengjan super te improvizirine, adaleske jekh baro ov sasto Levče, amen sigurno ka dikha amen ko javera prilike, deka tu islamsko isto sian dosta povezimo i ko ve ko programe dosta ko islamska, me ka obećinava deka tu ka ove isto povikujme kote so ka šaj te postavine prašanja, Inšallah. A te na ove pučlo. Inšallah. Isi ma pana jekh apel, pana jekh lafi te kerav. Inšallah, sa o boksera ko islam te oven. Sa muslimanja te oven. Ja Rab, Allahu Ekber. Amin. Mašallah, inšallah. Amin, bravo, Sami, mašallah. Da, da, ali džanava. Dedela, dedela, dedela. Amin, Levče, be. Znači, javerenge, ali Orfe tano derviša, znači, šaj te vakerav soske džanava Orfe. Znači, ovi tano Orfe, dali si? Čim vakerela moderatori, otkha nešto si, znači. Neko sa. Sar vakerela sine amende ko dedela, dedela, ka ovel. Va, dedela, šukar si. Inšallah, inšallah, inšallah. E Levče da ki ka ovel derviši to. Jekh baro sasto dži ko Orfe. Inače, ko početak mora te vakerav deka Orfe stvarno nane baro sugovorniko, uvek izbegavinela o kamere, ali tumaro sebepi avdive, bizo, znači, najpharo i tano manušeske te adava so na mangela te kerel ili so darala ili so ladžala ili so stvarno leske pharo, ako akava jekh manuš pred nakhavela akava, pregazinela akava baši atari vavereskoro pozdravibaske tano. I adaleske samo kerav tumenge deka o Orfe pregazingja adava, avdive lelja than tumencar, ta bi te šaj te sikavel tumenge kozom respekt isi le prema ko... Nek ovel sasto, nek ovel dživdo. Nek ovel sasto. Ko Sami Limanovski ine o razlog. Znači, jekh baro ov sasto dži ko Orfe. Ov sasto, ov sasto, Orfe. Bravo, Orfe. Jekh baro Avdive alo tano o VDR. Sarine kerge tane komentari, me na mangjum te dav komentar, vakerum naj, pišne me ništa. Znači, but keda o Orfe pregazinela adava em avela samo sebepi, znači, sebepi tano ipak ili o atari, ili o respekti tano pobaro taro bilo darli, pobari, so god bilo te ovel, znači, uvek i tani pobari. Jekh baro ov sasto dži ko Orfe, jekh baro ov sasto dži ko sa amare, znači, o gostija so sine, makana so gele, jekh baro ov sasto, isto okola da kola so na prihvatingje amare pozdravija, lenge da tano jekh baro seljami bičhavaja katare, ko javer prilike, ka dikha te šaj te komunitirina pana ko pobaro, neli, te ova ko pobari brojka, ta bi te šaj i te da lenge da prostor, te šaj ola da te odazivinen pe ki jekh šuži programa. Mange na ačhilo ništo javer nego samo te zahvalinava tumenge jekh lokhi rat, te manga. Ov sasto. Saste but. Ov sasto. Ov saste tumen da. Selam alejkum ve rahmetullah ve bereketuhu. Alejkum selam. Injahu, injahu. Selam alejkum. Alejkum selam. Ake, gel. Pa ka dikutne, me izvininava, znači, ko akala tehnička problemi so sine, nadinava ma deka tumen adava ka oprostinena, amen ko javer prilike sigurno ka opravdina akava, ali tehnika, peske tehnika, amen si panda ko adava nevo ekipment niso, probinaja svašta te šaj te ovel tumenge pokvalitetno, hem te šaj pošukar tumenge, neli, te kera o programe so šaj pokvalitetna. Sa dži kote tumen postojnena, pale vakerava, amen da ka postojnena, znači, me angažirinava ma tumenge, hem baro respekti isi ma normalno dži ko manuša kola so verna amen pratinena amen, uvek mangena amen, poštujnena amen, podržinena amen, adava so i tane aktivna, znači, ko amare televizije, so amendar kerena šukar lafi, me nadinava ma, hem trudinaja amen normalno te ovel maksimalno tumenge šukar. Jekh šukar rat mangava tumenge, a kaja sine jekh emisija koja so, znači, Romane legende, koja so akcenti dengem, neli, bašo romane legende. Tumen kol tumen o šaj pa te dikhena akava i preko YouTube, dokolku, znači, našti ine te pratinena amen akana taro bilo save razlogija, našti sine te pratinena amen preku socijalna mreže, tumen kol tumen o šaj pa sar so i tele navedimo, te pratinena amen preku YouTube, znači, roden Rio Sevgjul Sali, abonirinen i uvek oven informirime amare programencar. Amen već okova kurko ka ovel najava, znači, ka ovel amen isto asavke bogata programija, kote so ka ovel hem sportska aktivitetija, hem religiozna programe ka ovel amen, ka ovel amen politička, ka ovel amen muzička, ka ovel amen, znači, isto literaturne programe, hem ret reda javera bukja, sa so i tano povezimo e Romencar, akava ka potrudina amen te šaj te opravdina, odnosno te ana, te šaj te ovel amen jekh šužo družiba maškar amende. Mangava tumenge šukar rat, oven saste so sien sine amencar, jekh baro pozdrav, znači, sekaske pojedinačno mandar, dokolku nekaskere o komentare na čitingjum ili pa na postavingjum prašanje, me ka zamolinav te izvinina, znači, izvininava ma bašo odova, a ka potrudina ma ko budućnost adava te opravdina, znači, tumare prašanje te lav ko obaveze, hem te šaj te postavina len amare gostenge. Adaja sine sar so vakergjum jekh programa, mangava tumenge jekh šukar rat, te arakhel tumen o Devel, pazinen tumen tari epidemija, vodinen tumenge računi, soske o sastipe tano adava kova so amen vodinela amen ko životo te ova, znači, uvek prezent, hem te ova saste, hem veste. Mangava tumenge šukar rat, oven saste pana jekh puti, dži ko dikhipa.